阿弥陀佛，大家早上好，午安，晚上吉祥。今天是2025年4月18日。 Welcome everyone. Today is the 18th of April, 2025. I'm Dharma assistant Long Ying from Brazil, and today's class will also be conducted in 3 languages. You can choose either the original language, Chinese channel, or the Indonesian interpretation or English interpretation. And the Indonesian interpreter is Dharma instructor Mei Li. At the end of the class, the video recordings of the lesson will be uploaded onto the different language playlists, and you can watch a replay of the lesson there. There will also be a Q&A 大家 today. 在上课的过程中，如果有什么感想，或者有哪些疑问， And if 可 you 以 have 把 any 问题记 questions 下 or 来， thoughts, you can 在 actually type Zoom them 或 out, 者 YouTube type them 里 out 留 in 言 the chat window or 分享。 even in 我们 the 的工 comment 作人员 section 会收 in 集大 the 家的 YouTube 提问， channel. 再请 And the 授课 back 师 end 一 volunteer 一为 team 大 will 家 collect the 释疑解 questions, 惑。 and these will be 我们非 answered 常欢 by 迎您 the 在 teaching 留言 master. 区留言， We very 非 much 常 welcome 欢迎 you 您 to 的提 leave a 问， message in 因 the 为您 chat 的提问 window, and your 可以让更 question 多的人学到更多的 may be able to 知 help 识。 others learn more 所 things 以 or 这里 more 温馨 knowledge. 提醒大家， So here's a gentle reminder. 您的提问如果与本节课 Please 程 make 内 sure 容 that 相 your 关的话， question is 将会 relevant 优先 to the topic 1 of 小时的 today's class. 解 So 答， then they will be prioritized to 因 be 为 answered by 将 the 只是 master. 问题的回答环节与本节课的内容成为一个完整的知识体系。 So that the questions will 如 be 果还有其他的 aligned 疑 with 问， the 就会 class 被安 topic. 排之后的 And 时 if 间再开始 the 回 questions 答。 are not directly related to the lesson, they will be 现 postponed 在 to 有热腾腾 future 的 um 学进入课 future 程， sessions of 我们和大家 or be answered at a 打 later 招 time by 呼。 the masters. A lot of students or participants have come 我们 online, 首 and 先 let me 看到的 greet 是 those who 我 are 们的辅 online. 导员一才讲师、 And I see Dharma 英语 instructor 翻译 Yichai, 员 one of 延 the 安法师、 counselors or 印尼语翻译 volunteers 员 from the 美丽讲师、 Chuba School Online University backend team, and 救运 also 主教、我们的辅导 interpreter 员。 Dharma instructor Mei Li and Dharma assistant 大家 Cho 如果 Yun. 登录的话， And 先把你们的名字在 you 屏幕上改 can 一下哈，改成 first 您的 change 法号， 这 the 样方便我 name 们 on 认 your 识您、 profile 熟 to 悉 your 您， Dharma name, so 也 it 更 will 有 make it 互动 easier 感。 for us to 我看到 recognize 了 you or get to 影 know 音师 you. 姐
and there will be a greater sense of interaction. I see some familiar faces. Dharma brother Lao 阿 Chong, 弥陀佛，我们的授课师 and also 莲 our 赖上 teaching 师 master, 已经 Master 登 Lian 场。Lai, has 阿弥陀 also 佛， come 莲 online. 赖上师吉祥。 Amitabha, 我 auspicious 看到 greetings. 了莲花迪万助教，迪 And I 万助 also 教早上 see the 好。 following Dharma 建清 siblings. 师兄，阿弥陀佛，上午好。莲花无昧师姐，阿弥陀佛，您好。雨珍师姐，您那边是晚上是吗？晚上好啊，真雨师姐，阿弥陀佛。余华助教您好，国华师兄阿弥陀佛，林红师姐阿弥陀佛，莲花捉影师姐和浩乐师兄阿弥陀佛，你们吉祥。维利师姐您好，管堂师兄您好，莲花净福师兄阿弥陀佛，莲花玫瑰师姐您好，莲花顺慈师姐阿弥陀佛，林君师姐是吗？阿弥陀佛。还看到了新商得天同修会的同门莲琴，是上师还是法师？阿弥陀佛，您吉祥。莲花伟盛师兄，阿弥陀佛。还有一些师姐，因为您的法号还没在屏幕上改过来哈，现在还有时间，您可以改一下。莲花可明师姐您好。现在越来越多的师兄师姐已经登录上网了。现在呢，还有很多，因为是英文的名字还是印尼文的名字，因为我看的不太清楚，不好意思，没办法称呼您的名字和您打招呼了。I also see some names in English or Indonesian, but apologize because I'm not able to see these very clearly. So I'm not able to greet you personally or directly. And for the students who have come online, let's try to review the last lesson, which was about the Avalokiteshvara, Bodhisattva, Yidam Yoga, Sadhana. So what are the key points that you remember from the last lesson? You can type them in the chat window so that we can all revise the lesson together. 我们每一节课学习的内容都非常的丰富， For 而 each 且很 lesson, 有 we learn a 深度。 lot. They are 每堂 very 课都 deep 给我 and 们带 very 来了 enriching, 很多全新的认知。 and we have a greater or new 在三节 understanding, 课 a 中 new 也是一样。 perspective 我 towards 们 the 在学习的 lesson 过 or 程，我 the 们知道了 topic. 观世音菩萨，他是有 Last 古 lesson, 佛转世 we 变化 learned 成为 that 菩萨身， Guanyin 他 Bodhisattva 本身就是 transformed 由 from an 佛的 ancient 来 Buddha, 的。 and so 那么 she 是 has 哪 the 几 origin 尊 of 佛 a 呢？ Buddha. 您记得吗？ Do you remember which Buddha that 请 is? 记得同学把它分享在留言区。 Those who remember can 我 type 们 out the 还 answer in 了 the 解 chat 到 window. 了5个 And 观 we 音、 also 25观音，还有 learned about the 我们品 25 种的观音的 Avalokiteshvaras, the 5 三 categories 化 of 身。 Avalokiteshvara, 所 the 以观世音菩萨 33  真的非常的不 emanations 可 of 思议。我们 Avalokiteshvara 在三 and 节 her 课中还学 inconceivable 习了4不可 qualities. 思议。那 We 又 also 是 learned 有 about the 哪 4 4不可思议 inconceivables. 呢？ What are 您 these? 还记得吗？ Do you remember? 也可以把这个答案分享 You 在 can 我们的 also 留 type 言 out 区。 the answer in the chat. 总之，我们知道了观世音菩萨的最大的一个功德，他的无量的慈悲。 Avalokiteshvara's 这节 creators 课中，我们还收获了 a passion. 修 And 持 last 观世音 lesson, we 菩 also 萨 learned 本尊法 the 相应的诀窍。 keys to success 我们 in 是 the 否记 cultivation 得 of the 跟刚 Guanyin 才那 Yoga. 个 Do you 词 still 有 remember? 很重要的关联？
就是它要长久、持续不断、平等的慈悲喜舍。It means that you need to practice the Brahma Viharas on a long-term basis. 要诀，它就是一要和本尊合一。We also learned that we need to merge with our Yidam and also to clearly visualize the Dharma implements held by the Yidams. We need to use the power of our minds and truly feel their empowerment or blessing, for example, from their dew or amrita, the refreshing coolness of that, or being blessed by light. 今天这节课呢，我们 Today's 将要 lesson 学习 will 药师 be 佛本尊。 about the medicine Buddha Yidam Yoga Sadhana. 相信我们大家很多人对药师佛都 I'm 非 sure a 常 lot 的 of 熟悉 people 了，因为我 are 们 very 把它 familiar 的 with 宗 medicine 法 Buddha 作为 because 其中一个 this is 在 one 一个 of 阶 the 段的时 eight 候也认识。 principal Yidam deities of True Buddha School. 大家最熟悉的就是药师佛的12大愿，是吗？ I'm sure a lot of you will be familiar with the 12 great vows of 药师 medicine 佛 Buddha. 他还有哪些的修法诀窍呢？这些都 What 是 other 本宗 keys are there in the Sadhana? 寻求 We 的 are, this is what we can look forward to in today's lesson. 还有哪些疑问呢？ If you have any questions related to the medicine Buddha Yidam Yoga Sadhana, please feel free to type them out in the chat window. 现在有越来越多的同门进入到我们的课堂中了。 I see more and more students have entered the Zoom session. 我们看到了很多更多的师兄师姐，莲花长贵师兄是吗？您好，还有志伟师兄。大家如果方便的话，可以开启您的摄像头，这样方便我们认识您，也可以使您上课的时候更加专注。莲花万亮师兄非常熟悉，还有丽丽助教阿弥陀佛，慧玲师姐，莲花做人讲师阿弥陀佛您好。顺长是念顺长是吗？师姐，阿弥陀佛，您吉祥。莲花玉笑师姐，您好。宇辉讲师，阿弥陀佛，是我们的辅导员，大家非常熟悉的。施莲口法师，您吉祥。宣山师姐，阿弥陀佛，我还看到了我们的辅导员。莲花彩虹助教，阿弥陀佛。秀姬师姐，阿弥陀佛。看到了连追教授师，连追教授师吉祥。还有丽妙师姐，您好。我们在之前跟上师学习的过程中，几乎每节课都可以收获到
上师给我们带来的很有深意的一些传说或者故事。那么这节课是不是我们一样也可以听到这一些我们闻所未闻的故事？好，现在我们已经到了59分了，我们准 Okay, 备 the 开 time 始。 is now 7:59, so let's prepare to begin the class for today. 请问年来上师那边准备好了吗？ OK，好，可以 May I 了。 ask if Master Lianlai is ready? Yes, Master 好，我们 replies 一 he 起 is. 恭那我们敬和大家用热烈的掌声恭请我们的 So 授 let 课 us 导师 welcome 年来 our 上 teaching 师 master, 为我们 Master 授 Lianlai, 课。 with a resounding applause. 好，我们一起恭敬合掌。 Okay, let's put our 我们一 palms 起 together 请根 to 本上上 reverently 师 pay homage 正 to our 圣贤 lineage 真 root 佛 guru, 陀， living Buddha 一 Lin 心 Sheng, 祈请真佛陀 wholeheartedly 历 invoke 代传承祖 the 师， lineage gurus of 一 True Buddha 心祈 School, 请今天的 wholeheartedly 课程主 invoke 尊， the deity 南 of 无 today's 药师 lesson, 琉璃光明 Namo 如来， Medicine Master 一 Vaidya 心祈 Light 请 Buddha, 坛城三宝。 and 我们 wholeheartedly 尊 invoke 贵无上 all 的 the 根本上 deities of 师 the 至 shrine, 尊 the 主 mandal, 真佛陀， and pray 15 for 莲相 our 金刚上 precious 师， lineage root 我们 guru 尊贵的线 and 上上师、 法师、 Master 教授师、 Lian 讲师、支 Xiang 教， Shimu. 各位同门，大家晚上好。 And greetings to all levels of Dharma propagators online. 年来上师好。 Auspicious greetings to everyone. 首先呢，我们上节课还有一些 So first of 遗忘 all, 还没有 there are 时 some 间回答， questions from the 所 last 以 lesson 先请 that 年 were 来 not 上师 answered 为我 in 们解 time. 答 So 上 let's 节 first 课的 invite 疑 Master 问。 Linlai 第一 to 道 first 问 answer these questions. 请问 The first 道品 question, 旅行者是否 um, 能修成佛？ Master 其 Linlai, 违 is 背 it 世界 possible 伦理。 for female practitioners to attain Buddhahood? 时间有限了，本来我想讲一个那个《大 The 话 time 西 is 游》的笑 limited, 话， but if 我 time 就讲 allowed, I would 人 tell a 不能 joke. 成佛，能 Can female practitioners become Buddhas? Yes, that's the end. 好，谢谢上师。好了，补充一点啦，大家一定要记得，因为 Okay. 成佛的条件不是在 Becoming 于 a 性别， Buddha doesn't depend on gender. 对不对？跟《大话西游》的那一个嘛，人跟妖有什么不同？人是他，人 What's the 他 difference 妈 between 生 a 的， human and 妖 a 是他妈 demon? 妖生的。我不要讲下去了啊、他说，只要你妖可以像人这样的话，你也可以成为人妖。 Okay, this is a 所以是 language 心 joke, 的 so 问 it's a little 题，不 hard 是性 to 别。 explain. 好， Becoming 跟 accomplishing 下 Buddhahood 面 has 讲 to do with one's mind. It 好，谢 doesn't have 谢 to do 上 with 师幽 one's 默 gender. 的回答。 Thank you 第 for your 二 humorous 题， answer, Master Linlai. 阿弥陀佛 The 上师 next 持 question, 观世音菩萨心咒时，为何行者能无缘无故的哭？ when practicing the Guanyin Yidam Yoga 嗯， Sadhana, why do 那你持 practitioners 护 cry 法的 for 时 no 候，你会不 reason? 会无缘无故的发脾气呢？ Master Lianlai asked, when you chant the 其实 mantras 我 of 不太想回答 Dharma 这个问题 protectors or 哦，因为 Herukas, 很 do 多时候 you 啊， get 自 angry? 己的 Actually, I don't really want 概 to 念 answer 影 this 响， question 而 because 且你 sometimes 要 we're 听 affected by the 这 concepts 个 that we 咒， have. 因为你要明 And 白， when 恐 you 怖不 listen 一定是观 to 世音菩萨的行动， mantras, 甚至你听到这个 when 咒 you 音 cry, 产生 sometimes 了 it's 一 not 些 necessarily 触 Guanyin 动， mantra, 你 but 自 it 己 could 也 be 会 other 知道，因为 mantras 不 that 只是 you 观世音菩萨 resonate 有 with. 慈 So it's 悲， not just 当然标准答 Guanyin 案 who's 是说， compassionate. 因为 The 观世音 standard 菩萨的 answer 慈 would be 悲 because 触动 of 到 Guanyin 你，你才 compassion 哭。可是我不太喜 moved 欢这个 you, 标 and 准 so 答案，为 therefore 什么？ you 因为所有 cry. 的佛 But I 菩 don't 萨 really 都 like 很 this 慈悲， answer because all 他们 Buddhas, 慈悲的方 Bodhisattvas 法 are 你看不 compassionate, 到， but 因为你 sometimes 不 we're 懂 not 它， able 所以 to 你不会哭， see 你 their 只会哭观世 compassion, 音菩 and 萨的慈 so 悲。 we 所以 we 这 don't 第一个我 respond 只 to 能 that. 说， So 第一，只是 maybe 因为你 because you 跟他这 know 边有缘， about 你跟他 Avalokiteshvara, 触 so 动 you 到你。 cry 第二 because 个 of that. 可 So 能 there could be 你 possible 想 reasons 起 such as 了 you 一 have a close 些你 affinity 自 with 己 Guanyin, so 以 you 前的 cry. 事 Or number two, it 啊。 could 第 be 三 because you 个，它 remember 本身这 something 个 from 音 your 乐， past 它 and 的其 it 他 moved 的这 you, 个 and then 旋律本来就很触 the 动。 tears. Or number three, it could be the melody of the mantra is very 谢谢 moving, 上 and 师 therefore 非常接 you're 地气 moved 的 by 回 it 答。 and you
try. 第三题，请问三师工 Thank you, 作当下 Master. 不是 The 是 third 否 question 不可 is, 以吃 if 莲 one 藕？ tries guanyin, 俗 does that 说 mean 是 that 真实 one 的。 cannot eat lotus roots? 不 Is 是 this 真 true? 实的。No, this is not true. Muslim Lai replies. 答案就是这么简单啊，没有 That's 答 the 案的， answer. It's 根 such 本 a 没有 simple. 听过。 I've never heard of 对， this, 与 so 食物 that's 无 the 关。 answer. 好，上星期的释疑解惑环节结束了，谢谢您来 Okay, 三师， so 非 the 常风趣幽 questions 默， from 解 last 答 week's 题 lesson 的 have been 回 answered, 答。 and thank Muslim Lai for his 不怎么 direct 幽 and 默啊， down-to-earth 问题问得很幽默。 answer. So, um, 好， Dharma 那我们 assistant 进 thanks 入 Muslim 今 Lai 天 for 的 his 课程。 humor, but 好， Muslim 谢 Lai 谢主 says 持 that 人。 it's not me who's humorous, but 主 it's the 持人是 questions 来 that 自哪 humorous. 个国家？巴西，啊？巴西， Muslim Lai is 哦，谢 asking 谢你。刚才 the 我比 host 较 for 晚一点上线，没有听 asking 到你的 what 自我介绍。 country 谢谢主持 he 人。 comes from, she comes from, and the host replied that she comes from Brazil. 大家看到这个 PowerPoint 吗？ Okay, can 因为 everyone 我 see 换了 this 电脑，他们 video? 说我的电脑 I 似乎反 changed 应有点慢。 my computer, 看到 and 了吧？ some say that my 好， computer 今天 is 我 lagging a little 们 bit. 来到第 Um, 9节， okay, 要 today's 知 lesson 我本 is 身法 the 啊，因为我 part 们 9 Yidam of 上师 chapter 1 法务 because 繁忙， Master 所 Lian 以刚 Ying 好我有这一 had to 个准备 switch 的材 classes due 料， to his 所以可以 busy 跟他 Dharma 听这一 propagation 整 schedule. 课。 So 接 I 下 was 来 able 他在 to 法务 stand 繁 in 忙， for 我就 him. 没有办法再请了，因为主要 Later 是 on, 第 subsequently, 10节 if 课就 he 是要总 has a busy 结所 Dharma 有这一 schedule, 系 I will not 次 be 法 able 的 to fill 最 in 后一个课程了 for 啊。 him because the next lesson that I will be 好，本 teaching will 尊 be the 法 last 他 part of this 的要 chapter, 是否本尊法， part 世 10. 尊说他的 Okay, 戒 so 要口 this 诀是 lesson, 内佛外佛， Grandmaster mentioned that the 净 keys 土 of the 一光。 Sadhana is inner 我们 fire, 就 outer 随 fire, 这个 and 课 pure 程 Vaidira 去 light. 了解为什么 So 是跟这 let's 三 try 者有关 to 哦。 understand why these three 跟 elements are important 往 during 平 the 时我 course of 教 this 的本 class. 尊法的大纲一样， So 我 as 会 usual, 先问你们问 the 题，我准备了2个问 outline 题， of my 然 lesson 后 will 跟大 follow 家 this 介绍一 sequence. 下 I will start 有 with 没 the 有很好 Q&A, and then 奇 I will 为什 introduce the 么药师 Yidam's 佛跟 origin 这 and 个佛 background, 非常的有 and 缘。 then I will 然后第3 introduce 个就是初 Medicine 步的认识 Buddha 药师佛的形象啊。第4 and 个我们一 get to 起 know 来 his 探讨 form, 药师 and 佛的 then 本尊法的依 understand 本。 the 最 part 4 后 would be understanding 看 the 看师尊 Sadhana 怎 of 么 the 教导我 of 们 Medicine 修 Buddha, 持药师 and 佛 part 的 5  信要 would 口 be 诀。 keys to cultivating this 好， Yidam 进 Yoga 入我 Sadhana. 问你答。 So let's begin with the Q&A section where I ask and you 第一个 answer. 问题，佛陀的10大弟 Among 子 the 中， 10 great 哪一位来 disciples 自 of the 东 Buddha, 方 Shakyamuni 琉 Buddha, 璃光世界，来自药 which 师 of 佛？ them 有人知道 comes 吗？ from the Eastern 第2个问题 Vaidura 是， light 药师 world? 佛心 Second 中曾 question, 经流露出一道 Medicine Buddha's 符， heart 让世 once 尊知道，也画出来给 manifested 我 a 们。我们 talisman, 知道这 and 道符 Grandmaster 的名字吗？ actually drew out this talisman. Do you know the name of this talisman? 好，我们进入 And 药 okay, 师 part 2, 佛与真 Medicine 佛中 Buddha's 的渊源。这是在 connection with 师 True 尊 Buddha 的 school. 文集 In 209 Grandmaster's 魔 book 缘已经有记载了这个 209, 描 there 述。 is 这是在 documentation of 第 this. 46篇文章 In 大 chapter 罗巴的传承， 46, 师尊有提到 Naropa's lineage, it 14大 mentions 宝法王 the 在 16th 各地弘 Karmapa 法的时候啊， when 师 he 尊 was 有 preaching 这 Dharma 个缘分碰到了worldwide. 14大宝法王。 Grandmaster had the 那时 affinity 候 to 师 meet 尊 with him, 对16大宝法 and 王说啊， Grandmaster 未来 told 我 the 弘法 16th 将 Karmapa, 以法王 in the 为 future, when 指 I 示， preach 我 Dharma, I 时时敬 will 礼16大宝法王。 have the 还记得 the 莲印上师 Karmapa as one of my crown 在 ornaments, 讲 and I 解 will 观世音菩 pay 萨 homage to the 本 16th 尊法就 Karmapa. 提到这个 Do you 顶 remember 饰的 during 问 the 题， Guan Yin 头顶饰。 Sadhana, 他提 what 到的 Master Lian 是 Ying 顶饰 mentioned? He 的 mentioned 诸 the 尊 point about 有时 crown 候是代 ornaments, 表本地。 and it 也有 sometimes 人问 refers to 观世 one's 音 origin, place 玉 of 度母 origin. 的头饰为什么 But 是不 someone 红尘 also 之 asked, 佛？ how 因为 come Green 顶饰 Tara's 除了 crown 代表本 ornament 地 is 之外， Amoga 也代 City 表 Buddha? 戒魔成就 It 的主尊。 also 当 sometimes 然，还有 means 个更重要 the 的是代表你的 deity 根本 of 上师。 accomplishment. 好，所以师 Um, 尊是把 but 16大宝法王放在顶饰，就代表他的 so 根本上师。
Grandmaster having the 16 Karmapa as his crown ornament means that he regards him as a root guru. And the Karmapa was very happy, and Grandmaster made offerings. The 16 Karmapa actually gave Grandmaster the 5 Buddha crown adornment empowerment and explained the keys of Naropa, 6 Dharmas, and also Mahamudra. The pivotal keys of Mahamudra. And the 16th Karmapa also told Grandmaster that he really likes Medicine Buddha's heart mantra, and he also instructed Kagyupa, another name for refers to the white sect temples of the Kagyupa to recite the Medicine Buddha's heart mantra on a long-term basis to alleviate the sufferings of sentient beings in the latter day of Dharma. So the 16 Karmapa also gave Grandmaster white crystal mala beads and also a jade vase as lineage items. And Grandmaster included Medicine Buddha as part of one of our principal deities. So Medicine Buddha is very easy to recognize because his appearance is like Amitabha Buddha. So what is different? The color of the body is different. And also the bowl contains amrita. Like Amitabha Buddha, he forms a dhyana mudra and carries a bowl. The difference is that the bowl is full of healing nectar and sitting on a lotus pedestal. There is another form where the medicine Buddha is holding a plant, a kind of fruit with the leaves connected, and it's called the He Li Le fruit. We will talk about this plant later. You can keep this name in mind or keep your sense of curiosity. It looks a little bit like this, where the Buddha is holding a fruit with leaves, and so this is called the He Li Le fruit. And now let's move on to certain common points about the Medicine Buddha. So Medicine Buddha is the abbreviated form of Medicine Master Vaidira, like King Tathagata or Buddha. But to make it easier to teach, I will just use the abbreviated name, Medicine Buddha. And his Pure Land is in the east. It's called the Pure Vaidira, Pure Land of the East, just like the Western Land of Ultimate Bliss. And one of the names of this land is called Hanging Victory Banners. And I think there are 2 layers of meanings. It could refer to the land, but another interpretation could be that Shakyamuni Buddha comes from India and India is the country. Because I've come across this text that has a story. It's a little bit like describing the country before he attained Buddhahood. So this is not the main point. It's just something interesting to note. And among the 5 Buddhas, there is a Buddha that is blue called Akshobhya Buddha. And according to Guru, they are actually the same entity or the same being, but with different names. And the next part, Medicine Buddha has 2 bodhisattvas and 8 retinue. So there is Sunlight Bodhisattva, Moonlight Bodhisattva. 是从原文里面抄过来的，可是我觉得可能这个是错字来的哦，应该是指旁边左右的2位的意思哦。这个左右护法的意思，有2个跟他特别亲密的，
就是乐光跟月光菩萨，就是在他的 So these are the 左 two 右两 closest 边 attendants 这样 to 子。等 flanking 下我们 Medicine Buddha 会 on his 一 left 起 and 来 right, 了 Sunlight 解乐光菩萨 Bodhisattva 跟月光 and 菩萨 Moonlight 和药师 Bodhisattva. 佛之间的关 So we 系。will later 然后还有 understand 八 more 大菩 about 萨，their 这个八大 connection 菩萨等 with 下我们也 the 会 Medicine 一 Buddha. 一的 And there are 来 also 8看一下。Bodhisattvas 这个 that 我 have 们 a 就这 great 样大概知道 connection 就 or 好。deep connection with Medicine Buddha, which I will go 然后 into 药 further 师 later. 佛有10个大 And 愿，这里面的这 Medicine 些 Buddha 大愿 has 没有很短的，因为他们这 12 个是 great 从 vows. 至尊宝 Here, 啊 this is actually 做 a 写 summary 成重点，写成 condensed 重点里面就知道这个愿的本 condensed 意。假如 version 你看 of 这个 the 愿你也 vows. 看不懂的话， If 你 you 们可以 look 去 at 把这个原文 they're 比 actually 较 not the 短的 full 再看一 vows. 次。 So the 第一个自 full 他 vows 生 are 光明， actually 自身之 in 愿 the 只是个 sutra. So 很 if 简 you 单 are 的意思，就 wondering, you 是 can actually 身 refer to 体要 that. 放光，也要帮 So 助 the 众生放 first 光，这 vow 个 is 非常的 about 好。然后 wishing 微光 that sentient 微 beings will 微 have 开 a 小众 resplendent 生之 body 愿。刚 and 开始我 same 看 as 这句我 oneself. 是不太懂，所以 And 我 the 要看它 second 的vow 原文。 is 原来这里的众生指的是幽冥众生哦，就是药师佛他发了一个愿， so 他 Medicine Buddha had this 希望他 vow 成就之后， to help 他 beings in 的 the 高等力 netherworld 可以让这些幽冥众生呢 that 帮 when 助 he 他之 attained 后也 Buddhahood, 能 his 可 merit 以不 would 管他 be 去到 able 哪个境 to 界，也能 help the 出 sentient beings, no 行 matter where 就 they 是 had 去事业 transmigrated 哦。 to, they 然 would 后 be 第 able 三 to 个 carry out 使众 various 生 endeavors. 饱满 And 所 the 需 third 而无忧， 化少 vow 业。 is to 简 fulfill 单 the 来 material 讲就 needs 是 of 愿 sentient 一 beings so 切 that 的 they 所 don't 求 lack 都能如 anything 愿的意 and 思。 all your wishes will 第 be 四个使一切 fulfilled. 众生 Number 安立 4, 大乘之愿， his vow is to 什么意 cause 思 and 呢？ enable all 我们 sentient 知道 beings to dwell in 有 or practice 这 the 个 great vehicle, 乘啊，有分 Mahayana. 大乘、小 So we 乘， know that 很多人不知道 there 还有一个 are 中间的 different 叫中乘，我们很少去碰那个中乘。 different 可是 traditions. There 换 there 句 is 话来说， Mahayana, 小 the 乘 great 指的 Bhikkhu. 是阿 There's 罗 a 汉， small 中 Bhikkhu, 乘指的 Theravadan, 是 and 知佛， there's 或者是 actually 圆 something that 觉。 people don't 然 really 后 know 大 about, which 乘 is 指的是 the 菩萨。 middle Bhikkhu, 他为 but 什 we shall 么 not 说 really 要安 touch on 立 that. 大乘之愿呢？因为 Why 在 did 这 he 个小 mention the 乘跟中 Mahayana? 乘呢， 他 Because 们 in 都 the 是 small 以 and middle 个 vehicles, 人修解 they 脱为主。 focus or prioritize 大 on 乘 self 不只是修个人 cultivation, 解脱，也修 but 为众生 Mahayana 解脱， is 是要 about 成佛的 wishing 这 that all 种 sentient beings 更 attain Buddhahood. 遥远的、更 So it's a 高的 loftier 这 or 种 even 愿 more 力。所以 distant kind 安 of 立大乘之愿就 aspiration. 是未来我们 So in 会 the 接触到 future, 这个大乘的修行，不只是 you 小乘、 all 中乘而已。 encounter 然后 Mahayana, 第 not 五 just the 个， small vehicle, 使一 not 切 just the 众 middle 生 vehicle. 行梵 Number 行， 5, 梵行什么意 to 思呢？ cause因为 all sentient 梵 beings 啊， to 在印 practice 度来讲 pure 呢，他们 conduct, 指的是 or 人的 also 大 known as 梵天的。 Brahma 可是因为 conduct. 佛教 So 有 Fan 用他们的 refers 名 to 字， Brahma. 在这里我们 Um, 不称他们印度叫 here, 梵的，我们称的是清净， where 修 the 清 reference 净的 is 行为的 to 行者， purity, 就会具 pure 足 conduct, 具足三具节之愿。 and 一提 who 到这个 will 戒 also 律啊， uphold 大 the 家就 three 想到什么？ categories of 想到 Mahayana 比较 Bodhisattva precepts 其实这个 called 计划你们 Sanjujie. So when we 假 talk 如不 about 去 precepts, 了解的话，你们可 if 能会以 you 为要 don't 守这 really 些戒。其实这个 understand, 戒 it 是 means 因 that 为 we 我 have 们 to 中 abide 文 by 字 all these 的关 precepts. 系。我们在 This 这个戒其实 character 是 has to do 从 with 这 our Chinese 个 language. 梵文 If 悉尼 you 翻译出来的 look 戒， at 就 the 如那个佛曰， original 我们 language, 翻译成为 it's 智慧。 Sila 其实戒 or 是中文 Vinaya. 字，可是在真正的翻译里 Precepts 面，这个 is 戒是包含了3种意思。什么意思呢？就是标准 Chinese 的行 character, 为， but 让 in the 你不会 original 错。 language, 什 it 么？ refers 来， to a standard 一 kind 种很 of 标准的 behavior or 行为。这个 conduct 标 that 准 would 行为是 allow 谁 you, 来决 which 定的 would 呢？是 lead 有 you 这个 to 成就者 liberation. 来告诉你，So 你 who 走这个 decides 标准的 the 行为， um 你就能 the 成就 framework 解 for 脱。 these 可是，在中文里面，我们把它 guidelines? 称为戒， It 所以 comes 一 from 解就 spiritually 有点好 cultivate 像 什么，不可以 accomplished 戒 spiritual 就是你要戒 cultivators. 酒 In 啊， Chinese, it 对不 sounds 对？你 like 要 we have to 戒色 refrain from a 啊， lot of 感觉 things 好像是一 to 种 abide by the 相反的意 precepts. 思，其实不是。 So, 其实，假如 but 你以这个 actually, 戒3句戒来看，你都明 in 白3种 the 行为。 if you look 哪 at 3种呢？ the 第一
三具戒 um, 就是你 it 们 refers 所 to 知道的五戒。three 这个 categories 自己要做好 of 自己的行为， good 不要 behavior. 做，这么简 So you 单。 have to 另一 be 种戒叫做 self-disciplined 摄 and 善法戒，refrain from 什 doing 么是 unwholesome 这种 stuff. 行为你要做，因 And 为它 the 可以帮助你 second 成 kind 就。 of 是怎么做呢？ so-called 对自 precepts 己 refers 修 to 行有意 accumulating 义 all 的 kinds of 行 good 为， deeds. 比如这个6度。 So, for instance, the six paramitas. 第三种戒叫 And 做 the 劳 third 逸有 kind 情 of 戒，换句 precepts 话来说， rao yi 就是 you 要 qing 做这 jie. 些对 It 众 means 生有 to 意义的行为。 do all the things that benefit 所以 sentient 戒 beings, 其实 such as 它是包 liberating 含这 sentient 3种 beings. 含义，不 So 要背这个中文字 the 啊。 so-called
precepts 不是那 in 么 in Chinese actually has these 简单的 different 说 layers of 坏的 meaning. 不是，不 So 是，它是说 it's not 标 just 准 about 的行 preventing 为 us from doing 让你 certain 解 things, 脱 but 啊。it's about doing the things that will allow 然后 us, 第六， will 乐 enable 业 us 是使一 to 切众生 get to 不惧 liberation. 不惧者 And 诸 number 诸根 6, 玩具之愿，就是 the 指 vow is 你 to 的 cause all sentient 身 beings 体 with 的这个 incomplete, imperfect faculties 就是我 who are 们都知道我 handicapped 们有这个 to 眼耳， have complete 应该 faculties. 怎么讲？就是你的 So 五 these 官啊，有 faculties 身 refer 体 to 有手 our 有脚， five 让它自主， senses, our 让你的 limbs, 眼耳 you 鼻 know, so 舌 that we 身 will 意 be 都能 complete. 完整， You know, 让你 you 更 have 有 your sight 更 and 能修 sound, you 行。 can hear, 第六，使 so 一 that you 切 can 众 complete 生 your 重 cultivation. 病，令身心安 Number 乐， 7, 证得无 the vow 上 is to 菩提 relieve 之 all 愿。 sentient beings 这 of their 个根据 illnesses, 本质来讲 causing 是 or 很简 enabling 单， them to 有 be at 病的 ease 话就 and 把 be 它 happy, 消除， eventually 有大 realizing the 病化小， unsurpassed, 小病化无，让你 perfect 可 and 以 complete 用这个健康 enlightenment. 的身 So 体 you 来 can 修 think of 行。 it as 第八， you 转 have good 离 health so 尘 that you 染之愿， can practice 也跟 and 刚 reach 才问 in 的 your 问题 spiritual 有一点 cultivation. 很像 Number 哦， 8, 是不 this is 是因 similar 为 to the 岁月 question 的 that 关系，说 was 每个人要 asked 成长？ 其实不 to 是的， enable females to 因 be 为 reborn 一 as males 般 if they so wish. Is this 女 vow 行 connected 者可以 to 成佛，男行者也可以 females 成佛，而 not 是 being able to 女 attain 行者 liberation? 成佛，他们 Um, 比较多一点障碍，因为他们身上的问题。你要 Actually, 知道 females are 身 also 女 able 的 to, 这个荷尔 to 蒙比较 be 不平 to 衡， attain 所以造 Buddhahood, 成 but 他们要花 they have more 很大的精 obstacles 力， due to 很 their 大的， hormones, or 就 they 是 have 比 to 一般女 exercise 的要花 greater 更大的这个 meditation 力 power. 量来去成就。 They have 当他 to 们做得 basically 到 put 的 in 话，他 more 们成 effort 就是不可忽视的 to 哦。不要觉得只有 uh, 男可以成佛，女的 become 也可以。 accomplished. 不管 So 他们，因 as 为 long as 身 they 体的 are 关系， able to 所 put 以 in the 修 effort, 法的时候 their 很多 accomplishment 障 is 碍影响的哦， is 就 the 这样 same. 而已。 So 所以你不要觉 that's 得为什 all. 么比 So 丘 don't 守 think 250个戒， that 就女 why 的要守 don't think 300多 why 个戒， monks have 不是因 to 为他们容易做错，而 keep 是因为他 250 们身上 vows 的荷 and 尔蒙 or 影响 precepts, 到 and why 他们啊，会 nuns 做成一 have 些 to 他们 keep 自己也没办 500 法理解的行 precepts. 为。好，然后第9， Number 此处 9. 有情 To 解 liberate 脱 all 因 sentient 果 beings 外 from the 道 bonds or snares of 反 Mars or 复 demons, 结识恶 heretical 见所 paths, 领， and the 明 dense 色 forest 正 of 见之 unwholesome, 愿。其实 evil 这个 thoughts 第 and wrong 9跟 views, 第4 有 leading 一 them 点 to right 类似， views. So this 不一样 is 的 a 地 little 方是什么？ similar to number 第4 4. 是本来就已经是在修行的过程，不 Number 过会 4, 经过更圆满 it's 的修 for 行。 those 那 who 个 are 第 already 9指的是 cultivating, 你 but 不 they 小 enter a 心 deeper 掉入这个 level 外 of 道， cultivation. 不小心 Number 接触 9 到一 is 些不正 referring 确 more to 的 those who might fall 教法， onto 里面有 heretical 一些善 paths 因 or 缘把 might 你 have 带出来， wrong 让你 views, 最后还是接 but 触 you 到 will 正确的教 encounter 法，就这个差别 good, 而已啊。 virtuous friends who 第 will lead 10， 使 you 众生解 to the 过 right 恶 views. 王 Number 劫 10, 贼 to 登 liberate 本难 sentient 之 beings 愿。 from the calamities 这个 of 其 evil or 实一般 despotic rulers 现在 and 我们这 villains. 个社会比较难碰 So 到这 in 个状 our 况了， society, it's a 因 bit 为 harder to 我们现 encounter 在 this 的社会比 situation 较 of 有管理法治。以前的那些 despotic, 古代的，因为他们就算皇 tyrannical 帝也不是不 monarchs 讲道 or 理的 kings. 啊。可是在现在 But 社会可以 in 转换 modern 成和官 society, 非 there are 啊， more rules 不要离 and 不要录小偷 regulations, 啊，就是 legislation in 做生意 place 不要被人家骗 that 啊，这种类的 can 这一方 prevent 面的。 us from 然后第 getting hurt or 11， conned. 使即可众生 Um, 得上士之愿，让你饱满了，不缺食物 Number 哦， 11, to 永远 provide 可以找到食 food 物。 and drink 第 to 12， 使 starving and 营 thirsty 饭无 beings. 衣者 Number 者 12, to 者 provide 得妙 exquisite 衣之 clothing 愿， to those 就 who are 是让你 pure, 没有衣 destitute, 服 and 的有衣 without 服穿。 garments. 这些愿你不要觉得好像好奇 All these 怪哦， vows, 难道没有 don't 衣 think 服 that they 穿 are 也是一 strange, 种 because 业报吗？可能那时代没有 because 衣服 being 穿， without 代表一种 garments, 贫穷哦。 it 所以你假 is 如 it 懂这个 it 观点 means 的 that 话， they 你 are 再回来 really 看， poor 这 and 可能就 destitute, 是让你得到福 and 报的一种。 this is their karma. 老药师佛 Um, 也有被称为 they are 气 poor and 火药 destitute. 师，很多时候我 So 们 the 就对 medicine 这 Buddha 个 also 气 has 如来模糊啊，因为有一个气如来是指过去的 there 的 are seven 佛跟现代 medicine 的 Buddha is also 三 known 佛 as the 气 seven 如来。 medicine 可是 Buddhas, 假如你 and 称他 there 气 he 火 has 药师
different names. So there is a reference to the seven Buddhas of the past, but this is not it. So it's different from that. And these other six Buddhas are manifestations from the medicine Buddha. So the names are a little long, so I'll not go into it. If you are able to get a hold of the PPT slides,
document, you can look at it in greater detail. So this is the Medicine Buddha's mandala, and you can see the sunlight and moonlight Bodhisattva at the top, and also Medicine King and Medicine Supreme Bodhisattva, and the eight great retinues are not inside, are not in that image. But the Medicine Buddha is able to relieve 9 great sufferings of humanity, and you can understand it. So these nine calamities or sufferings are, okay, 1, elimination of calamities from disease and illness. Number 2, elimination of massacres or slaughter caused by despotic rulers or laws. But here, Master Lianlai is referring to death sentence. 然后第三个可以消除鬼怪跟非 Number 人堕 3 人 is 之气，这个 protection 就是 from 鬼神兵啊。 ghosts or demons or 第四个 non-human 火 entities 劫 that steal 土 human 跟 key 火 of 有关的 vitality. 灾难。 Number 水 4 劫 is 跟 protection 水 from 有关的 disasters 灾 that 难。 connected to 跟 fire. 二手吞 Number 5 食， is 你 protection 去到有 from 鬼 disasters 气 that 下海 connected to 游泳， water. 会被大鲨鱼吃啊。 Number 10 6 散步 is 会被老虎 protection 吃 from 啊。 wild beasts. 不要觉 Protection 得 from being eaten up or devoured 等到我 by 讲完 wild 我再 beasts, 补充一下。 such 我 as 们不要 sharks or 落山而 tigers in the 来， wild. 然 And 后也 number 不会被毒 7, 药伤害， 你也不会 you 饥 won't 渴。 fall 一 off 般 3 cliffs. 天不 Number 喝水 8, 才 you 会 won't be 死啊。 harmed by poisons and curses. Number 当我们 9, 知道了这些之 you 后 won't 啊， starve 千万不要挑 to 战药 death 师佛的 or 功德。 die 有 from 人说： 哎 thirst. 呀，进来修药师佛有这么大的功德，那我去 If 玩极 so, 限游戏。 你们知道什么叫极限游戏吗？就是从高 some 空里面跳下来。 please do not 因为师尊 challenge 有讲过， these vows 有 by 3 thinking, 种 oh, 事 Medicine Buddha 必须要 has 做。 such 第一 great 种， powers, then I 危险的 can 地方 try 不要 jumping off 去。 high places. 第二 So 种， Grandmaster has 危 said 险 that the 的事不要 Buddhas have 做。 taught us to 第 not 三 do 3 种， things, 危 don't 险 do 的人 dangerous 不要靠 things, 近。 don't 假如你 go 不 near 去 dangerous 人， people. 不是，你不跟 Um, 师尊缘，弟子 and 不 that's 去 another 那里 point, 碰到 sorry, I 事 missed 情的 that. 话，你不可以说师 But 尊没有保 if 佑，你不可以说药 you 师佛 do 没有 all these 保 dangerous 佑，因 things 为 and 佛陀 then 很早就以前这 you 种危 cannot 险的东 blame 西，你明明 the 知道危 Buddhas for 险， not 你 telling 去的 you 话，你就 because 是 they've 在 already 挑战 warned you 这个 that 人的福 you 报。 should not do all these 假如你 dangerous, 不知道危 risky 险，不 things, 小心去了， 佛菩萨 if 自然会保佑你啊。 intentionally. 可是你 So, 明明 but 知道 if 那是一 you 个危险的东西， unintentionally 你才 find 去做， yourself in a 那 dangerous 你就是被 situation, 挑战这个因果了。 you'll be protected by Buddhas and 好， Bodhisattvas. 进 But 入 if 这 you 个 intentionally 事情的 challenge, 台词， then you might not 它 receive that 这边有一 protection 个 because 12要 they have 叉 already 大 warned 将。 us not to do these 有一些 dangerous 文献 things. 说，这个12要叉大将啊，其实是佛菩萨变化出来的。不过根据这里，我们要 So 照 there 着 are 它 the 的这个 12 字来 Yaksha 解说。 generals, 要叉大 um, 将啊，它其实 and some 是 say 因为一 that 个 they 药 have 啊，听起 transformed 来就比 from 较好相处， the medicine Buddha. 很好啊，这个护法很好。其实药叉也叫夜叉，通俗来讲 So 就是鬼啊， the Chinese 大力鬼 translation 神 for 啊。 Yaksha 这个一般 is 我们 Yao 称它 Cha or 药 Ye 叉，好 Cha. 听我们称它药叉。假如你有贬义的话，一般我们称夜叉啊。 So 这个药叉其实就是 with the one with a more 天 positive 龙八部的 connotation is 排名第 Yao 3 Cha, while the one with a 啊， slightly more 就是天 negative 龙 connotation 天人是排 is 第一， Ye 龙 Cha. 第 So 二， they are 第 also 3 a 就是 form. 药叉。他们 This 其实 also 是我 refers 们 to a 的 category of 八 ghost 大天 beings. 龙，就是八大护法之 So 一。 there are 8他们是属 categories 于 of 世间 supernatural 护法。 什么 Dharma 意思呢？ protectors. 就是他们 Um, 还没有解脱的护法。有一 and 种 there 护 are 法叫做 Dharma 世 protectors 间护法， that 表 are 示他们 worldly, 已经 and 解 there 脱 are 了。 Dharma 比如 protectors that are 说大力 transcendental. 金 So 刚， those that 比 are 如说 worldly 阿 are 难 those 尼 that 啊， have 比 not 如说大威德金 attained 刚， a 这 spiritual 些都是 accomplishment of a 处 certain 世 level. 间护 So 法。 those that have attained some 还 sort of 有他们 spiritual 也被称为 accomplishment 控 would 制 be 者。 Herukas, 药叉有 like 一 such 种 as 功能，因为药叉它 Ragaraja 可以 or 从他们有的是住在天 Mahabala and 上， so on. 有的是 And 住 so 在空中， yakshas are 有 also 的 a 是住 kind 在地上， of 所以他们也 beings 有 that 时候会被 that 定 can 为 fly. 天， So 就 they also 是 travel in 天 space. 行 So they are also 大 called 将或者空 kongsing, 行 which 啊， is 天行药 um 叉，空行药 a 叉， related 就 term would 是 be like 药叉， dakas or 跟 dakinis 罗刹一样， that are 他 beings 们 that 其实都是 travel in 空 the 行之 sky 一哦。不过我 across the 们都 sky. 称为 So 他们 we 世间 refer 空 to these
yakshas as worldly space travelers. So the transcendental space travelers would be like Ishichoga and so on. So why do the 12 yaksha generals appear beneath Medicine Buddha's seat? It's because when Medicine Buddha was preaching in the past, in the Medicine Sutra, the 12 Yasha generals heard his discourse and they were moved. So they vowed that they would protect and become the Medicine Buddha's Dharma protectors to benefit sentient beings. So there are 12 of them. We will go over these names one by one and their appearance. There are 12 of them, and they are each in charge of a 2-hour interval throughout the course of the day, and they are connected to the 12 zodiac signs. So because each 2-hour interval is connected to an animal in the Chinese zodiac, so there is a correlation or connection there. So you can see that these 12 yakshas are holding up the seat of Medicine Buddha. You can observe them closely. So look at the hat that they're wearing to recognize them. So the first one is Vikarala, General Vikarala of the Zi hour or Zi time, which belongs to the Chinese zodiac, the rat, the mouse, connected to. It looks a little bit like the rabbit, but it's like, but it's actually a mouse or a rat. So in Chinese, it's called 皮切罗, but in English, it's Vikarala. The second one in Chinese is 照度罗, but in English, it's Chatura, Romanized Sanskrit as Chatura. So it's an ox. And the third is Chinella or Sindura. And Mahura, General Mahura is that's a rabbit on top of his helmet. General Padra or Paila is that's a dragon on top of his helmet, and then General Indra, that's a snake, and then General Chandira, that's a horse on his helmet, and General Anila that's a ram or an ox. Oh, sorry, a sheep or goat. And General Andira and General Mihira is a chicken or rooster. General Vajra, that's a dog. That looks a little bit more like a pig, but this is to do with their design. And then finally, General Kumbira, that's a pig or a boar. ，Later I will mention their appearance. So why did I mention that or why did I put up this image on the slides? This image is one of the temples of the 88, one of the 88 temples in Shikoku. And this is temple number 6. It's called Anrakuji Temple, located in Tokushima. So this article from book 143, chapter 9, actually describes Grandmaster's interaction with the 12 Yaksha generals. So I'm not able to project the image very greatly. And when he went to this temple, he asked the 12 Yaksha generals, I know that each of you takes care or is in charge of a 2-hour interval during the course of a day.
So what do you do during the rest of the time? So you can see grandmaster is also kind of curious. And they replied, some of us will meditate, some of us will travel, some of us will recite sutras, and some of them mentioned we go sing karaoke. And Grandmaster was very surprised. And so General Kumbira, do you remember the general with the boar on top of his helmet? Actually, uh, uh, when there's nothing to do, we are free. But when there's something that needs to be done, we will all do it together and do it very happily and harmoniously. So you can see that the human world is different from the invisible world. In the human world, it's like after work, you don't want the boss to look for you. But in the invisible realm, these Yaksha channels are very harmonious and they get along so well. Um, Grandmaster has also mentioned something that Grandmaster mentions, which is that there are actually 12 Yakshini Devis. I'm not able to find any pictures because only Grandmaster has seen them, and Grandmaster has described them. So if anyone is interested in drawing, you can try drawing them based on his descriptions. As part of your cultivation of medicine, Buddha, yoga, Yidam yoga, Sadhana, his mandala, retinue. And remember I shared that for the yaksha categories of invisible supernatural beings, the females are very beautiful, but the males are very not so good looking. So all the females, the Yakshini Devis, although they belong to sort of like the ghost realm-ish, but they are all very beautiful. There are two key characters, the attendants of medicine Tathagata, Sunlight Bodhisattva, and Moonlight Bodhisattva. According to online sources, or so if I'm wrong, please correct me. I think I found this from other sources, not from Grandmaster's sources. So in the past, ，so there was a practitioner in the past who ，so there was a practitioner with two children, and then an ancient Buddha advised him to Okay, so the practitioner or the lay practitioner gave rise to Bodhicitta and wanted to save sentient beings who were suffering from sickness. And at that time, there was a Tathagata called Dian Guang Tathagata, and who praised this and asked the lay practitioner to change his name to Yi Wang, which is a healing king or medicine, or and his two sons' names to change to Sunlight Illumination and Moonlight Illumination. And so after receiving this advice, when the lay practitioner became a Buddha, he became medicine Buddha, and the two sons became the two attendants, Sunlight Bodhisattva and Moonlight Bodhisattva. So Grandmaster has mentioned that in a past ancient time, there was a kalpa called Zheng An Wen, which is
什 which 么意思呢？有 represents 很多人喜 ease 欢问 or 世界 signifies 末日 ease 什么 and 时候来 stability. 啊？So if 对不 someone 对？asks 很多 you 人 like when is the 就 end of the 每一 world 个宗教 coming, 就有自己的世界末 every 日论，each 可是，在 religion 佛法 has 里面，their 他是这 own 样说的：um, 当一千尊 teachings 佛 about 出来 this. 之后，这 In 个三千大 Buddhism, 千世界就会再重新开始。我不要用末日 mentions 这个 that 字哦，因为我自己也不清楚到时候会发生什么事。但是他会 when 说重新再出现，就是重 I would 启，not 就是 use the 在 end of the 重 world as 新再出 exact 现，就 terms, 是 but 三 it's 千 more 大千 like 世界，感觉是有点像末日的现象。这一 the 千尊 world will 佛不 go 是 through 指 a sort of 每 a 个成 rebirth 佛的人，每 cycle 个 and 人，他不是算那个成佛的人数哦，他是算那个大权神王佛。有人听过这个名字吗？ so 大权神王佛指的就是每一个三圈大圈世界有一尊佛在负责的，这一尊佛就叫做大 every 权神 3,000 王 great 佛。thousand world has a Buddha in 比如说 charge 世尊 that 现 is 在也 called 成佛了，大权神叫王华佛. 光佛，可是他不算 And 在 for 这一 example, 千尊里 now 面，因 Grandmaster 为 is a 大权 lotus 神 light 王佛 Buddha, 是 but 为这个三圈大 he 圈世界而显现出来 is 的 not 佛， part 所 of 以释 the 迦牟 system 尼 that I 佛下 mentioned 一个佛就是 because the 彼 Da 勒 Chen Shuang 佛， for 他是属于 manifests 大权神王 for 佛， the 他是 3,000 great 第 thousand 四个 worlds. 出现的。所以你会说，哎呀，还有很久啊，还有996 So 个 you might 佛再 think 出 there is 来嘛， still 所以我慢 a 慢 long 修，可以 time. 不可以？ There is 你可以挑战这 900 个 over 这个 Buddhas 想 that 法， need 可是告 to 诉你 appear 们要 before 小心。为什 something 么？ happens. 因为曾经佛 However, I 陀 would 的故事里面有提过 say 这样哦。 beware of this 他 sort of 说 thinking 有一次 because a story 在 told 这 by the Buddha 个 is that 诶那个佛陀的孤独岩金色，那个金色叫什么了？是黄金做的金色嘛？不要怪 in 我记不起的名字了，都是校长联合上司影响我的。他说，凡是 Jetavana Grove. 可以在谷歌里面找到的东西啊，你都不用记，都要从此都不记了。Sorry, 对，don't 那 blame 个 me 那时候 for 在这黄 forgetting 金 because 色 I 里 was 的时候 influenced by 啊，Master Lin 有 Lai 这 who 个 told me 蚂 that 蚁 whatever you can 经 find on 过 Google, you don't need 这 to 个释 memorize. 迦牟尼佛跟舍 Um, 利佛的脚下， so 这个是释迦牟尼佛就 Shakyamuni 问舍利 Buddha 佛： and 你可以看 Shariputra, 得到这个 the Buddha 蚂蚁 asked 的前世 Shariputra, 吗？ can you see the past 然后 life 这个 of 舍利 ants? 佛就用他的 And 手电筒看着这 Shariputra 个蚂蚁， used 然 his 后跟消失，powers to 跟 observe, 释迦牟尼佛 and 说： he 我 told 看了 the 他 Buddha, 500世，五 I 百 can 世都是 see 蚂蚁。 500然后释 lifetimes 迦 of 牟 the 尼佛跟 ant, 他说， and 不只 they were 是你 all 看 as 到他是 ants. 500世是蚂蚁，在 Not 我眼 only the 中， Buddha said, not 从 only can you 续佛 see 以前 they 他都是 were 蚂蚁， Buddhas for 听得懂这个意 500 思吗？ lifetimes, but 就是 from 说， the time 从 before 第一 the 尊佛出 seven 来的时候，他 Buddhas 还 of 是 the 以蚂 past, 蚁的这个 they 身体 were 出来， also 然后等 Buddhas. 到第 They 二 were 尊 also in the 大权 form 神王 of 佛出来 ants. 之后，也是蚂 And 蚁出来，到现 on, 在还是以蚂蚁出来。 so 你想想 they 看， are, 你 even 失 now, 去 they are 人的 still 身 ants. 体，你再回来 So 修，已 think 经来 about 不及 think 了。 about it. If 而 you 且可能 lose 你 your 堕落 human 到 form 很 and you 很 fall 不好 into the 的这 animal 个 realm or 这 a not 个 so good 环境 realm, 的话， it will 你 be 没有 very 这个因 difficult 缘，没有这个 for 善缘把 you 你救度的话，你 to 永远都没有办法处理的。 be 所以不要 liberated. 觉得我们还有996 So 位大权神王 do 佛 not 出来， think 我们 that 可以慢 there 慢修， we 千万 can 不 take our 要这 time 样 to 想。 spiritual 你 cultivate 现在 because we 能 still 修 need 多 to 少就 wait 修 for 多少。 996所以他们那， Buddhas 所 to 以他们 appear 每一千 before 个佛出来的那个 the 时 next 间，他们就 cycle. 有个名字的，所以那时候的名字叫真 So 安文。我们这个时代叫什么？ in 叫 that 贤 kalpa, 邪。什么意？这个 it 贤 was 就是 called 圣贤的 Zheng 贤。An Wen, 我们 and 之 which 前出席过 signifies 的一千尊佛 a 的那个 ease 劫叫 and 什么？ stability. 它有个名 The 字的，叫做 current 庄 age that 严 we're 劫， in is called 庄严的 Xianjie, 庄严的 which is 庄严。 virtuous 等我们这个一 kalpa 千 or 尊佛 Bhadra 出来，在 kalpa. 这个时代，我 When 们这个 the 时 thousand 代过 Buddhas 完 have 之后， appeared 下一 in 劫是什么？ during this 叫 kalpa, 新树 the 劫。 next kalpa 新 will 树 be 就跟 called 这个一样了，这个跟歌的 Xing 名字一样了。 Jie, which is 好， like 解释完这个， the 我们再回来。 kalpa of 国名 literal translation will be 前 kalpa of 300， 所以为什 constellations. 么我说这个国名有一点是像 So 他还没有涅槃的时候那个名字啊，好像有点像释迦 the 牟尼佛的 name 印度，是 of 因为这 that 个圣灵的 country 这个 is 关系。 called 当要成 Sheng 佛涅槃之后啊， 在相法 hanging 中有一些 victory 同修。 banners. 什么叫相法？ 因为你要知道，释迦牟尼佛曾 So 经 during 讲 the 过，他 semblance 涅槃 Dharma 之后，只 age, 有
That would 千 be 年 1,000 才会 monks 正 or 法，就是 bhikshus. 说他讲的法只有保 Sorry, 留一千 Buddha 年，mentioned 但 that 是因为某种原因，它有加速 originally that was supposed to 的流 be 逝，a 然后 thousand, 到了 he would 相法的 be, 时候，his 就 Dharma would 是 last for 1,000 他讲 years, 的 but 佛 due to 法 certain 有一 factors, 点歪 the 曲了，不 time 过还有保 duration 留 was 中。shortened. 等到2500年后，就是末法时代了，很多佛法以 2,500前佛陀 years 讲的那观 after 点已经 during 扭曲 the 到完了，这个就是 um, 末法。那个 latter 相 day 法就是 of 说， Dharma, 这个药师 it 佛念的 refers 时 to a 候， time 保 when 留这 the 个药 meaning of 师 the 佛 Dharma 这个 has been 佛法还 completely 有 twisted 啊。and 然后 the 在这 true 个 meaning is 诸多 lost. 千比丘里面呢，有一个比丘叫乐藏 During 比丘， among 所以这个 these 乐藏应该 1,000 是很 bhikshus 旧 of 的比 that 丘啊， era, 不然的 that 话他不 kalpa, 出现在这里面。这个乐藏比丘他帮 who 就 aspired to 是 spiritually 就 cultivate, 是开示佛法， his name is 然后 Ru 里面 Tsang 有一个 or 长者叫明 Sun 贤 Treasury. 光， He's very 长者 intelligent, 师尊已经解释过了哦，凡是可以被 and 称为长者， among 就是因为他们非 the 常有 Sangha, 见， among this group 不 of 然就是 Sangha, there 很 was 没文化。 another 这个长者明世 elder 光听了后很 called 感动，他就 uh, 持了一个 Sing 一个 Shu 职务， Guang, 叫 which 做 means the 鹤 light of 立乐果。 constellations. 该知道，才 And 想起我之前提到药师佛 he 有一些 held 形象是他的右手持一个植物嘛，这个植物就 so 是鹤立乐果， Sun 生它的 Treasury 叶子啊。 Bhikshu was very 因 intelligent 为 and 在那个 wise, 年代，他们觉得这个 was 果应该 expounding on 是非 Mahayana, 常 the 非 wisdom of 常 Mahayana 怎么样讲呢？非常效果非常 equality. 强的一个药物吧，哦， And 记住扎药， so 他把这个 the 这个 elder 果跟那些药材供 light 给 of 乐藏 constellation, 比 when he 丘，还有 heard 所有的比 about the 丘， Mahayana 发了 teachings, 大菩提 he 心。 was 然后 very 他弟弟 happy 啊 and 也被 he 感 held 动，他弟弟的名字叫电光明 Lila 啊， fruit, which I 然后 mentioned 跟着他 earlier, 的哥哥 and 一起供养， various herbs and 然后有 medicines 发 to 誓愿， make an 然 offering 后 to 因为 this 这样他们成 Sun 就之后， Treasury 哥 Bhikshu 哥 and 就叫 various 药王， sentient 弟弟 beings. 就叫药上。 And 未 because 来 they 他们 gave 成 rise to 佛 great 的名字， bodhicitta, 一个叫净土如 um, 来，一个叫净藏如来。所 the 以你会发现， brother 因为 of 他们的这个修行的 constellation 法言 light, 跟药 who 师 is named 佛很接 Dian 近， Guangming, 所以 the 他们 light 往 of 生之后就变成药师佛的净 electricity, 土了。这个就是药 who 王跟药 also 上菩萨的由来。 use medicinal 好， herbs 再 to 给你 make 们看一 offerings. 下药上药王菩萨。然后那个鹤立乐国有没有人有兴趣呢？ 我 These 在网上找发现， they 竟 gave 然 rise to 还 great vows 有 and they 存在 became 在我 known 们这个 as 地球哦。 Medicine 你们有 King and 机会的 Medicine 话，找来 Supreme 试试看。 Bodhisattvas. Um, 这是百病消除啊！我就算看了照片后，我也认不出是什么。刚开始 so 看 even 的时 though 候有 I 点 see, 像 so this is 甘 the 蓝，可是甘蓝是 Halila 滑的嘛， fruit. 再看下去有点像可 Initially it 可 looks a little 可 bit 可 like 是不是 olive, 可 but then 可 it 哦， looks a little bit 因为 like 我没有看过可 cocoa, 可豆，所以没有 but 办法 but 批评是不是 I'm 这 also 种。 not 但是你 entirely 看这个花 certain. 啊，有没有看 If 到 you 这个 look 旁 at 边这个花？ the flower, 这个花看到这个红点吗？它是3 the 个 red 果子跟叶子啊。 spot, so it's 3 fruits with a red spot. 这个果子还可以找得到哦。接下来还有关于它的 Okay. 常识，师尊有讲过， Other 不要以为 points, 药师 notable 佛只 points 可 about 以治 medicine 病，不是， Buddha. 还可 So 以 don't 降 think 火 that 的。 he 然后 can 即使 only 是 heal 药师 illness, he can 佛 also 有药师 subjugate 德形象， maras. 只要你 And 修 he 这个 has 药师 12 佛，你就有这个 yaksha 命，你 generals 可以有这个 who 命 have 运去 the 祈求他帮 ability 忙 to carry 处理 out 事情。 edicts 一 or 般来 orders. 说，很多 And 佛菩萨 so 在处理事情的 medicine, 时候啊， with 都是 medicine Buddhas 请 or Yidam, 世间之法去处理的哦。 so for 这个 instance, 就是 when 世 Buddhas, 间之法， Bodhisattvas want to carry 很 out 少去 things, 动， they 除 have 非你是有一个大 worldly 愿力 Dhamma 的， protectors who 不 can 然的话，一 help 般 them 来 to 处理 carry 事情 out 都是 the 我们的 tasks. 世间护法。 So 所以不管如何， usually, 我们都要对这些 unless 世 you 间 have 护法产生恭敬 really 的心 great 啊。 power, the tasks 之 would 前不 usually 是 be 学 fulfilled or 到王 accomplished by 财 these 神的 worldly 称 Dhamma 法吗？ protectors. 王财神其实就 Do 是 you 药 remember the 叉 Yellow 的 Shambhala 哦， Yidam 就是 Yoga 他的 Sadhana? I 他 mentioned 的 that 他 the 来 leader of 引 Yakshas 导 is 这 Yellow 些 Shambhala. 药叉。所以为什么王 So 财神他很快可以让你致富，就是因 Yellow 为他是 Shambhala is 这些 able to 药叉的所 bestow 有的头。 wealth quickly upon you because he is the 现在 leader of 就 Yakshas. 药师佛本 Okay, and 尊法的 now 仪 let's 轨， move on 看到 to 这个旁 the 边黄 Yidam 色，不 Yoga 是黄色， Sadhana 蓝色 practice 的药师 procedure 佛这个身体吗？ of 要记住哦，因为等下会用 look 到。 at this 他
image 很多 of 人对这个 medicine 也 Buddha 有 and 一 try to 种 memorize it. A lot of 这个观 people 想啊，有一点 are not 不 able 太 to 不太理 visualize 解。其实 sidereal 师父已 light. 经把他的 Actually, Grandmaster
a guru 应该说 has 师尊已经把它说出来了吧？mentioned 师尊 it. 说，其实这个琉璃光其实 This 就是sidereal 蓝 light 色的光跟白 is 色的光 blue and white light. 蓝色的光跟白色的光合在一起就会产生这样的 So 效果。 combined, and it would give rise to 它 such 的 an 咒语 effect. 是 And 维亚 his 他 mantra 嗡 is 贝卡兹亚 Yata 贝 Om 卡兹亚 Bekasya 玛哈贝 Bekasya 卡兹亚 Maha 拉萨 Bekasya 萨摩 Latsa 卡德黑 Samo 手哈。Katehi Soha. 以前师尊还没有 In 传 the 释迦本 past, 尊法的时 before 候Grandmaster taught other 这一 Yidam 个咒是 yogas, 最长的一个this 跟你们 was 分 the 享一 longest mantra, 个故事， and 但 I 是 can 我不 share a 说 story with 名 you, 人是谁but I 可 will 能 not mention 这 who 可能 the 你们也听过了 people are. 不过你 Maybe you've 们记 heard of 住就 it. 好曾经有一位 Um, 弘法人 once 员，他跟 there 我 was a 分享这 Dharma 个故事，他 propagator 说他 who 当 shared the 时 story with 求这 me. 个药师佛 At the time, he 本尊法的时 supplicated 候 for 他 the 说 medicine 其实 Buddha 我不 Yidam 太 Yoga 想 Siddhana. 求 He 这个 said, 法，为什么？ actually, I don't really 因为 want 你知 to 道 ask for 他的 this 咒 Yidam 他 Yoga 讲完这句 Siddhana 后，我就 because 明白的意思。 the mantra 然后 is, 求 when 法 he 之 mentioned 后，他 this, 就给 I 他 knew 超 what he 越，他 was 告诉 trying to 我，say. 他讲原 After 来 he 当 asked for 时你知 this 道吗？师 empowerment, 尊竟 he 然 came 跟 back 我说，药师佛说不 and 能给你灌顶，先 he 念 came back 完这 to 段 tell 经 me 后 that 再来求。 Grandmaster told me that medicine 我 Buddha 跟你们分享这个故 is 事是 not 什么？ willing to 不 give 要觉 you 得这个咒是苦 empowerment. 就不耐烦，他知道 You have to 的， recite a mantra 他知道你的 300,000 想法 times 的。 something 你 before 要 you 知道 can 他的咒 receive 这么长，也 the 不是他 empowerment. 要的，搞不好你的业障长了，对不 So 对？ Master Enlight 你的 says 自己很 that 麻烦，对不对？可是你要 um, 明白，念这么长的咒的时候， when we 千 recite 万 such 不要 long 心 mantras, 中很烦。 please do 我不 not 晓得你们自 have 己 a 会不会 heart 发现很 of 烦，会很烦的话，记得赶 irritation 快念 Om 嘛 Om。 or if you 赶 find 快念 yourself being troubled by the Om length of the Beta mantra, Sattva then you Om should Beta 忏悔，因 chant 为 Om 这个 Beta 咒 Om 刚开 Beta 始的时 Sadhua 候 Home page 会 to repent 也 for 很 that 常来 thought, 跟你说， or 我 Om 也会 Ah Home 产 to 生那个妄 purify 念。 that 可 thought. 是我讲起那个 Sometimes 故 we 事， might 对我 have 们仅是 discursive thoughts, 警示 but 自己 when I 而已， think of that 赶快忏 story, 悔 I will 咒 remind 是长了一 myself 点，可是要有 and 耐心的念，因为 even 它本 if the 身是有这个 mantras are 素 long, we 质 need 跟 to 力 be 量的。 patient because they have the merit and they 好， have 接 power. 下来讲他手印，他手印跟往生咒 And 一样，也是 the 有 mantra, 三个。 the mudra 我发 of 现我这次 medicine 教的 Buddha, 三个祖尊，他们都有 similar 共 to 同点， Yellow 就是有 Jambla, 三个 they 手 all 印。 have 明 three 开始也 mudras. 是有三个 So 手印， something interesting that 药 I noticed is 莲 that 花生 the 大师 Yidams that 也是有 I 三个 teach 手印，然 in 后 this 没有 chapter, 想到药师 all 佛 three 也 of 是 them 三个 have 手印。 three 第一个手印我们有听过， mudras. 可是我们从来没有想到它是跟 Yellow 阿弥陀佛是 Jambla, 一样的，就是药 medicine Buddha, 师 and 佛的一些 Pama 经历。 Sambhava. 跟 So the 阿弥 first 陀佛的 mudra, 手印一 medicine 样 Buddha 一 actually 模。 has the 然后 same 药师佛是 dhyana 什么印？ mudra 这 as 个印我 Amitabha 们就 Buddha. 很少记 And 住， then he also 因为 has 它是 a root 类佛， mudra, 然后 which 二 where 拇 you 指 put 相 your 应。 where you 你们 clasp 现在 your 可以自己 hands 做一个实验，你们自 inwards, 己类 interlace your 头二 fingers, 拇指相应， and 你会发 then 现你的 hold up 你的 your 那 index 个 so your 你 thumbs 的这一部分是 upright 没有办法 side 平 by 的。 side. 有没有发现？我有故意去做到平的时候，你会发现很痛啊，看 When 到 you 吗？我故意 try 把它做成 to 平的时候， when you try 你会发 you 现 realize 很 that when 痛。 you try to interlace your fingers, 我 it's very 你 difficult 们 for 知道有 you 一个 to 运动啊，就 keep 是要把 the 手这样fingers 一直 互相的 evenly 压这些骨 horizontal. 头来保健 Do 的 you know 嘛。 that there is an 我在想，是不是 exercise 这个药师佛也懂这个 that 道理啊？不是懂了，可能他知道这个秘 an 密。 exercise 当 that 你借这 will 个手印的时 promote 候，虽 good 然很 health? 痛，可是是 Um, 在治病啊。你 Asan 看 and 你 Lai 要接到 demonstrated just 平的 now. 话，So 你的手一定 it's 要放在这 maybe 里 I 面 was 的 wondering whether Medicine Buddha 啊。 was 所以你 also 会发 had that 现这 little 些佛菩 knowledge, 萨的这 had 些 that knowledge in 手 mind 印 where 啊，有时候他不 the 是随便 mudra 印 is 就行 also 了。a 因为 way 我看他接 for 到手印 us 的时候，to 想 promote 不 good 能接 health 触这么 through the 平的嘛。我 formation of 记得 this 时候他 mudra 都这样， by 这一步 keeping 就是这样 your 凹出来的嘛。除非你要把它伸 fingers 到上面，你 evenly 就发现哎呀 horizontal. 好痛哦。可是以 It's 前 a 我 little 有做过 painful 这 if 个 you try to keep the 这个运 fingers 动，所以我 flat, 想起， like 哎，这不是在压自己 perfectly 头的那个穴位的一种运动吗？ horizontal, but it's also a 然 way 后第 to 三个就 press 是我们平 against 时 certain 禅修是 meridian 常见 points 的 in 手 your 印 hands. 啊，就是 Um, 双掌分
And then the 应该放 third 在你的丹田 mudra 处， is 应 the 该放在 five 你的 colored 腹部 light 处嘛。mudra 然 of 后你的 medicine 右 Buddha, 手就 where you 是 hold the 我 both 看这个 hands at 字也 your 是 chest 左 level, 手拇指压食 and 指啊，左手拇指压 your 食 hands 指，are apart. 然后右手 For your 拇 left 指像 hand, 掌心，掌心 hold up 就 your 是拇指要靠自 um 己的掌心啊，mudra. Sorry, 就 hold 是 up 这样。the palm 可是你会发现，有时候师尊他没有管那个拇指有没有压食指， and press your 掌 left 心有没有 thumb on 有 the 像 tip 那 of the 这个 left 拇指有没 index 有像掌 finger, 心哦？
And then for your right hand, hold your right hand up with your fingers upright and with your thumb pressing on the palm, which is facing outward. So if you see Grandmaster forming this mudra, can we form this mudra? It's like this in Tantric Buddhism. If you see Grandmaster forming this mudra, then you can form this mudra, and because there is lineage. But if we are able to follow Grandmaster's lineage, I mean what he taught initially, that's you can use that as well. So 然后种子字是蓝色的吽字， the seed syllable 这世尊也有 is 讲 either a 除了吽 blue 字之 home 外，还有一个叫北 or 字啊，这 a 个只有 blue 在 bay. 真佛密宗密的时候，你会看到这个 So this is only mentioned in one of Grandmaster's books, Secrets 仪轨现行我们不 within 我们 Secrets. 直接进 So 入 we 正 will 题。 not talk 第 about 一个先 the 观空， beginning 观 sequence 空了 of 后 the 念观 Sadhana 空咒， and just go right 然 to 后 the 虚 main 空中 sequence of 出 the 现蓝 Sadhana, 色的月轮， which 月轮有 is 青 that 蓝色的种子字吽或者别 in the 字 vast 啊， expanse of space, 别 the 字 blue moon 我也 disk 是很少 appears, 见。 and then 假如不 within 是 the 因 moon 为要 disk 教这个药师 is a 佛功 sign 课， seed 我也 syllable 没有 home, 想过药师 emitting 佛本 brilliant 身也有 blue 这个 light. 种子字哦，别字啊。 So this is a rare 然后 seed 接下 syllable 来 bay. And 观 if it were 空就 not 来了， for 第一个 teaching 要 this 出现 class, I 月轮 wouldn't 嘛，月轮中有种子字，种子字出来 usually 后要 think 修 about this 修出来后 syllable. 要化为一 So 颗 the 药 home 师 seed 佛， syllable 要 or 复 base 活成 seed 阿弥 syllable 陀佛 inside 的 the moon 像 disk 样。 revolves and 然后 transforms 它 into 只是 Medicine 差 Buddha 别 who 就是 looks 它的 just 头 like 上有 Amitabha 一 Buddha, 钵钵 just 内 that the 盛 body 满 is 了 blue 智 and 慧的 he's 甘露 carrying a 或莲台。 bowl that's brimming 这时 with 候你要 healing 观想只要 ambrosia. 师佛的 And at 心 this 是一 time, 瓣蓝色的 visualize 大 Medicine 光， Buddha's 然 heart 后这个 chakra 大 emitting 蓝色的 brilliant 大 blue 光 light, 灌顶 which 你的全 arcs 身，从 over 顶跳 to 而 shine 入， upon you, 让自己全身 entering 变 from 成 your Brahma 全 aperture, 身 your 如 crown 里色透 opening, 明。还 and 记得我 causing 叫 your 你们记 entire 住刚 body 才 to 那个图 become 片 Vidura 吗？这 colored 时候 and 你的身 transparent. 体应该 So 是 do you 有一 remember what 点 I 蓝、 mentioned just now? Remember 白， that image? 还有一点透 So 明 the 啊， color is a 蓝 little 白，然后一 transparent 点 instead 业 of 障 blue, 宿命 white, 疾病完 and 全 all 消 your 除。 karmic 在这 hindrances, your 里面你要做 illnesses 三光 are 加倍 eradicated. 也行。 At this 不 time, 过 if you 我们 wanted 先学 to, 习每个 the 本 three 尊法 light 自己的 blessing visualization is also possible. 消除业障的方法哦，因为三光加倍也是消除业障。阿弥 The three light 药 blessing 师 method 佛一 visualization 般 is 蓝色的 also 光 for 也是消 purification 除 of karma. 业障的一个观想。 So 所以 the 我们 the 解释不 shining of 同 the 的八大 Vidura 种 light 子 is 的观想 also 方 to 法，不过 purify 你学也是 our 用啊， karma. 所以你也可以 So 用 we can 一 learn the 般。 various 假如 methods 你不懂它的 of 消除业障方 visualizations 法的 of 话， the 比 eight 如说 principal 师 Yidam 尊传了一个 deities. 新的本尊法，师尊没有特别传这个本尊法的特别 So 观修的话， sometimes 你可以直接用 Grandmaster 这 will 个三 transmit 光加 the 倍来作为这个 Sadhana 消除 of 自 a 己 new 的 Yidam deity, but he 身 doesn't 口意 mention 的这个方法。 在 specifically 这 the 个药师佛他 visualization. 的方法 Then 是 you 比较 and 简 if you 单， receive the 从心 empowerment, 气 you 放 can 蓝色的 visualize 光 the 来 three 灌 light 顶自己。 blessing 假如这时候你要特别 visualization. You 帮 can 助 you 别 can do 人 that 观 visualization. 修的话，你可以在 If you're 下面的 helping 时候 other 这边有说 people 明。 假 to 如你只是要修本尊法的话，你 if 是 you are 可以直接 practicing 跳过这 Yidam 方面。 yoga, 但 you 是假 can 如 skip 你是在 over 帮 this 助 part. 旁 But 边 if you're 的 trying to 活 help 人，或者是 someone 有一 beside 些你想 you 帮助的 or 话，你可以这 there are 边做 people 这 that 个 you want 观 to 修。 help, 这观 maybe 修 they 是 are 怎么 not 做的 well, 呢？有 then 2 you 种方 can 法哦。 add on 第一 a 种 visualization at this 是 point,你要 which one of 观 them 想 is 药师 visualize 佛手中的钵放 that 光， Medicine 你不 Buddha's 要担 bowl 心替代 is 这个问 emitting 题哦， light. 因为你之前已经观 Don't 想药 worry 师 about 佛， karma 当然观清净了。 substitution 现在主要的 because 都 you 是 have 药 already 师佛在 visualized 放 the 光，他的 Medicine 钵 Buddha 在放光， emitting light 上 to 升下降 purify 啊， you. 就是高，因为你药师 So 佛是在你的 the 头比较 light, 高的地方嘛，所以它 so 光 Medicine 到你 Buddha's 的时候， light 当然 comes 是从 from 它的钵 top 有一个 to 弧 bottom. 度照下来嘛。 So 这 it's 时候你要准 it's 备 like shining 几个 down 东西。 upon you 假 in 如 an 这个 arc. 病人他有 And 吃药的话，你可以 if 准备 the 药放在你面 patient 前。假如他没 is 有药 taking 他需要 medicine, 喝水嘛， you 你准 can 备水或者 visualize 食 the 物。 medicine 假 or 如 the 他有 have 衣 the 服 actual 的话， medicine in front of you 你就 or the 给他 water that he 准备 drinks 衣服。 or 假如他是 clothing 在医院的 that 话，他 the 的衣他 patient 穿的是 wears, 医院衣服，你这个没有办法做嘛， um, 对不对？所以你有几种方法。 or the food 这时候你 that 观想这蓝 the 光 patient 下 is 降，
meeting, 到佛在 visualize 这 the 个 blue light 你准备的 from 物 Medicine 品里面 Buddha's bowl 加持 upon 这些 all these 用品。 objects 这个 and 药品是用 blessing 来 these 吃的，金 objects. 水也是用来吃的， So 食物也用来吃 the 的， all these 是 are 衣服用来 uh, 穿的这些 things 都可以 that 放 the 在到这个 patient 包里。 can eat, 不然的话， consume, 还有一 or 个方 wear, 法就是怎么样 which 呢？ will help the 是能 patient. 教
Or you can also 他说就 visualize 是在说藏密，它有一个方法是用红绿二线成 red 圈，or 用 green, 红色 red or 跟绿 cord 色的两 to 个线 form into a 把它做成一个 circle, 圈，or 做成什么呢？不是套在 you 他的颈 can, 项哦，是 so 套 it's 在他的 not 手。upon the neck, but you can make it, use the threads 我 to 觉 form 得 a 你你 bracelet. 你你自由发挥，万一他没有手怎么办？套到脚了，对不对？脚没有怎么办？套在颈了，我觉得可以自由发挥了。不过假如正 So you 常 can 的 be 话，还是套 flexible. 在手 If the 比较 person 好。doesn't have 然后观想跟 hands, 身 maybe 体一样， around 观想 the 蓝光照 ankles. 这个 If 红 not, 绿 then 线 somewhere 之后，else. But 然后再带回去 um, 给他配置，这样 you 他的 can 心就会好 bring 了。the empowered 所以师尊注明 bracelets 药师佛 to 光 let the 药 patient 师 wear. 佛的治病要诀就是放蓝白光， So the 记 key 住一 of 切变 healing 幻的 is 医术 to 跟术， radiate 就是帮助 blue 病 white 患的 light, 密宗密。letting 我 the light 也是很 shine 好奇， upon 红 the 绿二线 patient's 要怎么样把它变 clothing 成圈？ and 我找到中 food. 观堂有 And 做 this 过 is a 的这 secret 个哦， within 所以 secret. 我 So 不 I 是 was 帮 very 他打广 curious, 告哦， how do these red 只 and 是为 green 了让你 threads 们 form a 参考。 circle? 他们 So 把 I 红 found 绿 this 线 image. 编 I'm 织的 not 非常漂亮。 advertising 你们 for 懂编织的 Zhongguan 话，你们也可以编织， Beizang 不一 but 定是需 they 要照着做 made 成这样。不过他们 bracelets 有 using 这 red and 个 green 现成 threads 的这个 um, 红绿线的这 during 个布 their 哦。annual or Medicine 好， Buddha 接下 Dharma 来我们就进入 ceremonies, 本尊法修行 for 了。 their annual Dharma, 你看， Medicine 观 Buddha 想 ceremonies. 药师佛蓝光 So 亮 step 到最 4, 身上的 visualize 全 Medicine 身， Buddha's 发出琉璃光之 blue 后， light 记住也要 at 把 the 自 heart 己的业障 region 化为黑气出去。 radiating. 当身体变成琉 And 璃 the 光之 practitioner's 后，这 heart 时候 region 你要 also 跟 emits 药 blue 师 light, 佛合 and 一。 the two 在 lights 药师佛 merge 本尊 in 法 the 里面，它 air, 有一个很特别的 and 合一方式，就 the 是观想 practitioner 药师佛的 becomes 心际， Medicine 蓝 Buddha. 光放大，然后你的心际也放蓝光，两个蓝 So 光碰在一起， visualize 然 the 后你就跟它 two, 成为一模 visualize 一样。 Medicine Buddha's heart 好，这个 region 是药 emitting 师佛 light, 很特别 the 的 practitioner's heart 身体 region 的观 emitting 想。 light, the two lights merge in the air. 你会发现这个行者的脸向 So 着我们哦，因为为了让你们看呐、假如他的脸像药师佛那里，你都看不到他的变化了。当他照到你身上的时候，跟他变成琉璃光之 So in 后， this 一 image, 起 the 变成药 practitioner is 师佛 facing 啊，us, 就是这样。 but if his back is facing 这个图 us, 片只 then 是 we will 参 not be 考 able 用 to 哦，不 see 要 his face. 不要傻 So 傻的 these 去法要说 images 背着药 are 师佛， just for 这是为了 reference. 让你 So 看到那个 please do 脸。 not think that the 相信大家都 practitioner's 很智 back 慧 should 哦。 be 我 facing the 是 Buddha. 补充一 I'm 些， sure all of you will 这 be 时候观 have the 想自 wisdom 己 to 变 realize 化 that 药 the 师佛 practitioner 之 should be 后， facing Medicine 你要 Buddha. 观 So 想 don't follow the 跟他 image 的眷属哦， 100%. 从空中放五色大光明，照一 So 切的众 then, 生，让一 Medicine 切的 Buddha 众 and 生 his 百姓 retinue 消除，身心自在， radiate five 借由 scarlet 佛言来 great 修行， lights 自己 from 变身 the 为药师 space 佛， and 利一切 shine 众生， upon all 救 sentient 度众 beings, 生。 causing their 所以你 myriad 不要在放 illnesses or 光的时 hundreds 候 hundred 像你发 kinds 呆， of 你放光 illnesses to 时候要观 disappear. 想所有的众 So 生出现， when 因为我们 they 知 are 道众 emitting 生 light, you need 目 to 前来讲 visualize 可以 all 分成 sentient 六道 beings 嘛，你至少 appearing. 把六道众生想 So 象出来， we 放 know 光照他 that there 们 are 的，让他 6 们的 realms of sentient 身体 beings. 上有的病消 So 除。 we can try 假 to 如你没有 visualize 办法观 them and 想药 pray 师 that 佛的 their 事， illnesses will 我们想观想 disappear. 眷属嘛， We need to 假如要观 visualize 想 their 眷属就 retinue, 是这样， and 插 this 了 is what it will 12 look 颗 like. 药叉 This is 边，你自 missing 己 the 想出来 12 吧哦。这里这幅图里面少了12药 Yakshini 叉边。 Devis. 假如没有 There are 办 the 法 12 观想这 Yaksha 么多 generals, 诸 but 尊的 not 话， the 其实 Yakshini 还有一 Devis. 个方法，就是 Um, 观想这些诸 you 尊变成光 If 体。 you're not able to 好，我们 visualize 跟着 them 这 so 光 clearly, you 节， can 你 visualize 发 them 出很多 transforming 的 into 五色光 light 到 orbs 下面的众 or 生。好， points 这个 of 是个图吗？下 bright 面是众 light. 生。 So you can visualize 这时 these 候 at 持 the 一把 bottom 香 are the 烟， sentient beings. 药师佛心咒， And then at this 记住 point, 不要去喊， start 要很耐 chanting 心的把烟 Medicine 完， Buddha's mantra, heart mantra 不断默 108 念。 times, 出行的时 and 候 then 就念 enter 这个是 samadhi. 赞 When you 12 exit 大 from 愿广利 samadhi, 众 then you 生有 recite 诸事， this 放普蓝光关 praise, 注 which 世人 is 永得 that 长生，最上殊胜 with your 成 12 就 great 药 vows 师 benefiting sentient 光 beings, 王 may you long 佛 remain in 一本 samsara, 尊 your 目 radiant blue 前第 light 一 bless us 第一 all 定 with 力。 enduring longevity. The 然后做 supremely 完其 accomplished 他的 medicine 后 master 补 by 之 Ideal 后， Light 在回 King 向 Buddha, 念加 Yidam 持 Deity, we 修法 humbly 得 prostrate 成 at your 就。
feet and take 百病 refuge. 消除福慧增，Then 本尊贺意愿无二，
世界众生 After 得 you 安乐。recite Buddha's 好，它的 name, 仪轨 recite the 到这 other 里就算结 heart 束了。mantras and Buddha's name, 接下 then you 接 can 下 do the 来我 merit 们再看 dedication 师 where you 怎么 recite, 教导我 May 们 medicine Buddha 修持 bless my 药 practice 师 to 佛 attain 的药引与真 accomplishment. May all my 教。illnesses be removed, all merit 在 and wisdom 真佛 accrue. 法中 By 分 merging with my Yidam 就是 Deity, 你 our 把 vows 药 become 师 one. 佛 May 的 all 本尊 sentient 口 beings in the 诀 world attain peace 写 and 出 bliss. 来哈， So that's the 并 end of 给 the 我 main 理 sequence of 光。the Sadhana. And 第一 then 个要 let's 通 move on 气 to 脉，the 为什么？next part, 其 which 实 is 你会发 keys 现八 of 大本尊法里 cultivation. 面呢，In 要 books 求最严 75, 格的 chapter 进门是药 22, 师佛，因为很 the 少 most 本 stringent 尊法里面 requirements 第一个 for 要求 Yidam 你心 yoga 内法的，is 在 that 这里 of 药 medicine 师佛 Buddha, which 他第一 requires 个要 you 求你要 to 心内 have 法，为什 an 么？因为你不把身 unobstructed 上的这个气脉打通的 channel. 话，你怎么样用你身上的气来 So 帮助 you 动作 have to 法 have 啊？unobstructed 好，channels in 你 your 看，body 所以 so 他的 that 第 you 一个 can 大愿还记得 use 吗？ that 要 to help 使 sentient 身体 beings. 发出光，So the first 也要 great 在你 vow 身 of the 上发出 medicine 光。Buddha is 这 that 个 one 就是要 the 修出 cultivator's 这个 own body 琉璃 needs to 光， first emit 你才有 light 办法 and 帮 then 助 help 众 sentient 生 beings 修 to 他们身上的 emit 光啊。 great 这个 light. 境界很高，不要问我怎么修 So 哦， this 反正你 has 修 this 到那 is 个 a very 境界的时候，应 advanced 该知 level. 道 Don't 怎么 ask 样 me 做 about 这件 this. 的事情。If when you reach that 然后 state, you'll 在 be able to 这个 know 药 how to 师 do 佛 this. 本尊口诀里面，这个也 So 提到药师 Grandmaster 佛 also 的 mentioned that 侍者是他的 medicine 这个戒 Buddha's 字哈，这我 attendants 怀疑那个字是写错，应该是这个字吧？哦，戒字是日光月光菩萨， are 智者菩 sunlight 萨是这 bodhisattva 八 and 尊， moonlight 但 bodhisattva, 是没 and 有 the 特别 other 8讲明 bodhisattvas are 这个八尊菩萨的原因。可是我在看这篇文章的时候， so 我 Grandmaster 的 didn't 观 mention 点是这样： exactly 你们 why, 单个是 but 参数 when 就 I 好哦。 saw 我觉 the 得是不 names 是 of 写出这个 these 八大本尊的 bodhisattvas, 意义，就是要我们 I 明 felt 白， that 假 they 如要跟 signified 药师 certain 佛 things. 相 This 应 is 的话， my 你的修 perspective. You 行 can 跟 just 这 use 个 it as 八 a 大本尊 reference. 一定是有关联的，这样你才能更快速的跟药师佛相应。假如我们知道观 You 音它是以什么 to 为主？ attain 慈悲为 success 主 in 嘛。 spiritual cultivation with 大势 medicine 至 Buddha, 是以名望 you 为 need to 主， have 所以 certain 你会知道 qualities. 药师佛他 So 会 the 借 first 助众 bodhisattva 生，他 is 的名望很高。 Avalokiteshvara, who represents 然后我们是 compassion. 释义菩萨 是智 Mastamarprapta 慧。 Bodhisattva 好， is 昙花是什么意思？好，我 status 是根据师 or 尊以前 fame. 讲解这个 Manjushri 维摩诘 like 经来 position, 解释这个 power, 佛，这个 influence. 佛菩萨的名字 Manjushri 哦。 Bodhisattva 好， represents 是指是 wisdom, 佛法。 and 禅， Bhaotanhua 因为禅就 is 是 a 可以 precious 点燃的 sandalwood 作用 flower. 嘛，所以就是法。 Um, the 所以你要 first 把 Chinese 这个法 character 拿来当 Bao, 成材料， I 燃 would 烧这个 link 光 it 明， to 以 Buddha 佛 Dharma, the treasure 化 of 为 Buddha 这个 Dharma, 燃 and 烧整 using 个 our 光明 afflictions 啊。 as 无 the 尽意， 这 kindling 个我查了资料， material 他讲的是你的 to 慈悲 ignite 没有极 or 限 give rise to 哦。他的 flames 也 of 你不可以说观 illuminating 世音菩萨慈 with 悲有极限 illumination 哦。我觉得还 or 是要代表你 brightness, 不要 resplendence. 有限制你去做这个慈悲的 The 意思了， next 无尽意。 无尽意 假如你们 can be 念地 translated 藏王本 sometimes 地藏 as 王本愿经的话，可能你们对这个无尽意 inexhaustible 菩萨会很熟悉。 intention or 不 awareness 知道的话， or 可以 um, 唤醒你们一下。还 Akshaya 记得地藏王 Mati 本愿经里面 Bodhisattva. 有提到一个光目女吗？ 光 Um, 目女为了要救她的母亲，然后是谁来引导她去救？有一个罗 Akshaya 汉 Mati 叫做 Bodhisattva. 复读出来嘛。 So, 当时罗汉复读教光 which 目女 I 怎么 take to 救她的母亲的 represent 时候， 最后大家 limitless 成就的时候， compassion. 光目女变 So 成地 there's a 藏王 story 菩萨嘛。 in 这个光罗汉就是变成无尽意菩 Kishtigarbha 萨， Sutra. 他的妈妈就变 Uh, 成解脱菩萨啊。这个无尽意菩萨就是在这个地藏本愿经里 so 面有提到的一尊菩萨。然后第六跟第 this 七药王跟药上 Akshaya 他们就有一 Mati 个共同 Bodhisattva 点 is 嘛，他 actually 们在用 mentioned 药来布施 in 来救人。 Kishtigarbha 所以你要修药 Sutra, 师 um, 佛本尊法的 where 话，所以你知道你一定要 in a 多多付 past 出 life 服给别 the 人，给 the 众生。 cultivator 好， tried to 哪里需 save 要？比如 his or 记 her 得我 mother. 们这个 Um, COVID 的时候，这个疫情的 do 时 you 候， remember 很多人 in 就捐 during 助 the 很多的 pandemic, 这个药 a lot of 的仪器 people 啊，这些 donated 口罩 medicines 啊，这个其实就是 and 在说药 medicinal 王 equipment or 药 supplies? 师佛本尊法的修 Actually, 行 this 之一了。 is 然后第八名的 doing 弥勒 is 佛、弥勒菩 contributing 萨， to the 弥勒 cultivation 他 of 其实最 medicine 重要的 Buddha's 重 Yidam 点 Yoga 就是因 Siddhana. 为他是 So there 唯 are 世的， also 唯世是什么
medicine 他保众 king 生命 Bodhisattva 的，and medicine 他 supreme 保众生 Bodhisattva 命 who 所 bestow 给说成一个 medicine 佛 to 法 help 的理 people. 论 So 出 that's 来。related to the giving of 而 medicinal 第四 supplies. 个
And number 8, 世尊讲 Maitreya 你要 Bodhisattva, 用 who 满心的 understands 净 the 琉璃光 heart 去 minds 照 of 病 sentient 苦的 beings. 众生，使 Um, 病苦的众生白 you 骨 have to 消暑， use blue 身心 light, 自在。 blue 世尊特别强调 Vidura, 净 pure 琉璃 Vidura 光，在 light 这个 to 蓝色 shine 它是 upon 水 sentient 与 beings who are 白色 suffering 的 from 光在里 sickness. 面，加起来就有点透明 So 的光哦。 it's a little 所以你 bit 要体会 transparent, 净琉璃 translucent, 光，它 white, 不是蓝， blue. 可是它 It's 是 not 有白的一 it's 种 not just it's not an 透明 opaque 的那种， blue, 整个家 but 人 it's 就 a 透明的这种哦。 translucent 然后 white 第五 blue 行 kind of 者要 light. 净 So 琉璃光，要从 that 内 will 火中 ease 疏 the 气。为 suffering 什 of 么？ sickness of sentient 因为 beings 你只有把 so 身 that 上的 their 这个 hearts, their 病 mind and 痛消 spirit can 除， be 这 at 个气 ease. 脉通畅，你才有办法 And 去帮 you 助 have 这些众 to 生。 first practice 第 inner 六， fire. 师尊 And 说 the other 你要达 point 到第 is 一切 that 有情 to 救度众 reach, 生， to 可以 arrive at the point of 修 benefiting 气 all sentient 佛 beings, 药食无 you 转 can 数法。 practice the 7 目前 medicine 为止，师 Buddhas 尊还 and 没有 5 传授。 假 mandalas 如你们本身有修药师 practice. 佛本尊法 Grandmaster 的 has 话， not 你们 taught 需要你们 this 自己去到 so 美国 far, 跟师尊 but 学 if you 这 are 个佛法。 curious about 目前我 this, 没有办 you 法给你们 you 这个 have the 资料， intent 因 to 为 practice. If you have medicine 师尊 Buddha 有 as your Yidam 这个 and 法 you 传出 are 来。 interested, you 第 can go 七， 要 to 修 Seattle, 护 consult 魔火，还 Grandmaster, 记 and 得他 supplicate him 要施火 personally. 的 Grandmaster Sopa has not taught 好 this 了，第 or 8这边 transmitted 提 it. 到了，要施火的 Um, 口诀是 the 内 next 火、 point is you 外 can 火、净 practice 琉璃光。 homas. And 外 the 火指的 last 是什 point, 么？ number 8, 就是指 is 附魔法。 inner fire, 为什么 outer 要指附 fire, 魔附 and 魔法？ pure 因 Vidura 为 light. 有 So 些 outer fire 病人 refers to the 的 practice of 问题 homa. 不是在于细菌，而是在于你生病， So 或者在于他的 sometimes 业障，所以 ailments 你一定 or 要修附 illness 魔 is 法。 due 所 not 以你会发 to 现，这个药 um, 师佛本尊法 their 在八大本 bodies, 尊里 but it 面， could also be 它 due 的要求 to 都不是最高的。我 invisible 看到他写的这 disturbances 些 or 每一个的 spiritual 观点，他不但要你修内法， disturbances. 他 So 也要你 you 修本 have to 尊位， practice 也要 homa. 你修附魔法。 So from 你的 what 附 I've 魔法， seen 你要 across the Yidam Yoga Siddhanas, the 配合他 requirements to 的 practice medicine 他的 Buddha 这个法 Siddhana 源，你要 are the 尽量 most rigorous, 以 are the 这个 most 药 or 材 the 作为 highest 它的供 because 给 you need 哦。 to 你们 practice 你们可 inner 以去 fire 参 as 考 well 这 as homa 个教育处提供的这 as 讲 well 义， as pure 有一些 Vidura 讲 light. 义我没 You 有 can 纳入 refer 在我课程 to 里 the 面，但是我 class 觉得这些你们可以自 handouts 己慢慢看哦。而且有一 yourself, 些我觉 which 得不 will be 是你 provided 自己 by 知 the 道 True 的 Buddha 重 School 点， Online University. I've 所 not 以 included 我就 some 暂 of 时不 them, 放在里面。反正他 some 已 of the 经有 points in my 分享给 slide 你们 deck 了，你们 because 就 I 自 don't 己 feel 看， they are the 当 most 就 important, 是 but you 当 can 做 look at them 更多的 and 知识。 reference. 好，所以明白歪佛为什么是歪佛吗？因为你需要靠附魔法 So 来帮助众 now, 生。 do you 为 understand 什么 why 是 it's 靠 outer 内 fire? 火吗？ Because you 是因 need 为 to 你需要 also 气脉 rely 弥结 on 通畅之后， outer 你身上的 fire, 气可以帮 homa 助 to 对 help 方。 the 为 sentient 什么是 beings. 净琉璃光？ Why 因为 inner 你要 fire? 观想这 Because 个 you 光 can 来 use 帮助众 your 生。 T channels and light 好， drops to help sentient beings. Why pure 然后 Vidura 第 light? You 9， have to visualize the 它的一 pure 个口 Vidura 诀是看 Vidura 病 light 福田第 blessing 一， shining 什么 upon 意 the 思？ sentient beings. 福田有 The 8种， next key 看 point 福田。 is 什么叫福田？ among the 在 merit 佛 fields, visiting the 佛 sick 觉名词来讲， is 就是 number 有 one. 8 So 种 there are 可以 8给你 kinds 种 of 去 merit 福 fields. 田的对象。 What 你 does 的 this 脑海 mean? 里面 There 出 are 现一个 8 画面， kinds 就好 of 像一块田，你种了种子之后能 recipients 长出种子。 where 他 you 说有8 can 种 plant 田，福田可以让你种出 seeds that will 种出这 grow 个 fruits of 福 merits, 德， the fruit of 所以 merits. 是称为福田。 So 所以 merit and 看病 virtue. 是排 So 名 that's why 第 it's 一。 called 你是不 merit 只是看 fields, 病哦，包 or 括你 fields 供 of 品给 merit 佛也 blessings. 是排名第一。 So if you make 释迦 offerings 牟 to 尼佛是 Buddhas, these 说， 8 你假如能 去 recipients 看病， or 你得到的 subjects to 福报 make 是等同供 um, 养佛的福 to 报， plant 是 seeds of 是 merit 是 are 等 one 同的，是一的。 Buddhas, number 好， 2 我们 is 看一下这 sages 个 or 8 saints, number 个 3 is 可以 monks, 让我们得到 sorry, 福报的 Sangha, 对象哦。 number 一个 4 is 佛，你 monks, 们知 number 道了嘛？哦，就 5 是 is 已经 全 acharyas, 部已经圆 number 满 6 的 is your father, 圣人。 7 is 这个 mother, 不 and 是 number 我们 8中国的圣人 is 哦，因为在印 people who are 度来 ill 讲， or 圣人 sick. 指的是阿罗汉。
生指的 So, 是什么？ 出 number 家众。 two, 圣人 和 sages is 尚 actually 你 refers to 说闽南语，那 arhats. 不是出家人吗？这个和尚也是 So 因 number 为我 three and 们 four are slightly different 通俗，我们现 because 在的通俗里面呢，已经用的太习惯了。只要男的出家人就叫和尚，女的出家就叫尼姑，male 对不对？ practitioners are 只是 called 在 hershang, 比 commonly 较 known as 过 hershang, 去 and 的称呼，他们是 female 不是 practitioners, 随便 female 称出 nuns 家人为 are 和尚？ niku. 和尚 But in the 是 past, 受 hershang 戒的才叫 refers 和尚。 to 给 those who 你 have 受你 received 戒律的，比如说给你受 precepts 五戒，
Oh, those who bestow precepts, those who are of a more higher level, um, who can bestow precepts. 我自己也是被影响了，我也是讲他是和尚，其次他是出家人，三四五都是出家人，唯一不 So 同的 3, 是什 4, 么？and 5 are all 三是指 monastics, 所有的 but 出家人，3 refers to 四和尚 all 指的是 categories 给 of 你受 monks 戒 or 的出家 monastics. 人。阿 Number 舍利 4 指的是 refers 什么？to 教你佛 monastics 法的 who 出家人。bestow vows or 假如以 precepts. 我们真 Sorry, 佛 who 宗 bestow 的这 precepts. 个观点来看的话， And 所有的 number 法师 5, 就是僧。 so if 明 from 白 a 吗？ tribal 所有 school, 的法 all 师就是僧。 reverence would be 在真佛 fall 宗里 under 面， category of 3, 只 which 有 is 根本 some. 上是可以给我们受五戒跟菩萨戒。 In tribal 所 school, 以 only 和 grandmaster 尚 can 在我们 bestow the 真佛 five 宗的定义里面 five 就是 precepts as 僧。 well as bodhisattva precepts. So 阿舍 number 4  离 would 指 refer 的 to 是 guru, 出 and 家人教 number 导佛 5法的。目 would 前，假 refer 如以 to 我们东 teaching 代的 monastics. 这个观点 So 来讲的话， from 根本 in 上 the 是 context 还 of 有这 tribal school, 个 that would refer to 带 guru, 制 guru, 传统 and 的上 also 师阿舍离。 masters who are 好， teaching on behalf of guru, of 看 our 懂 root 这 guru. 个三个观点了，这 So 个三 now 个差 to 别了吗？ understand the 然 difference 后 between 第一个就是 these 你 three 的父亲 categories. 可以给你 And number 得到 6 福报， is 五戒可以得到福报。 our dad, 要 our 怎么得到福 fathers. 报？是供养他们嘛。佛 And 僧 so 人 how do 就是你 you 供养佛僧 plant 人 seeds of 真和尚 merit? 阿舍 By 利供 making 养你的父 offerings 母，供养你 to 的 all these different 是不是得 categories 到 of 福报？ people. 或 You 者 will 你 be able 听 to 从他 plant 们， seeds of 违背 merit 他们，也是得到 virtue, 福报。 or 可是 if 病人你 you 怎么可以得到福 follow 报 their 呢？你难道也要 instructions 听他 or 吗？ at their 你难道要 advice? 给他 But 供 what 养 about 吗？ the 其实 sick? 不是， Does 是 that 要 mean 根 are 据 you going to take their offerings 释迦 or 牟尼佛 listen 当 to 时 their 讲的方 instructions? 法。你要从他们 Sorry, the 看病 Buddha's 得到福报，你要做 the 到 method 五 taught by 个 the 观点。 Buddha 第 is 一个 that you have pertaining 就是 to 你要知道 those 病 who are 人什么 ill 可以 or 吃， sick. 什么不可以 You 吃。 need to first 明 know 明对方是 what 糖尿病的，你还 patients 买一大 can 堆甜 eat 的给他 or 吃， not 不是 eat. 要他死 So, 吗？ for instance, diabetics, you 不是 cannot 要他 buy 早点 foods 康 that 复，反而 contain 是要他 sugar 越死。 because instead of helping 我 that 这一个 person, you would harm the 不 person. 好意思哦，我这个电脑 So, 刚换了，所以每次我在看那个荧幕的时候，你都看到我的头在看下面，对不对？所以就变成有这个麻烦。哎，所以 they 假如你不知道对方的病什么可以吃， So 什么 you 不可 need 以吃， to 你 know 干脆不 what 要去做 the 就好了哦。不然的话，你 patient 看 can 病不 eat or 但没 not 有 eat. 福 But if you 田， don't 反而有 know 业障 what they 哦， can or 反而 cannot 他 eat, 生的 then 病会 don't 太大 don't 了 do 哦。 this 第一 like don't 个， buy food 好， for 我们 them 懂了。 if 看 you 第二 don't 个， know what is 病人的 suitable. 大小 The 连错 next 遇不可以 point 二选 is 之，这个要 do 懂， not 对不 be 对？看 disgusted 病的人哪 by 里有 the 好有色看 patient's 的，哪里有好味道，poop 他不可 or 能在喷香 pee 水给你 or 了，对不对？ saliva. 你 So 也被喷 sometimes 香水过去 patients 了， are 人家已 not 经 very 呼吸困难了，你还喷 they 香水 might 过 not 去，要 smell the 懂哦， best, 至少自 but 己 you 要。do not 所 be 以从这里 disgusted 你也可以 or 延 by 伸到 this 自己要想好这个部分，自己不 and be 要太夸张的那一种 compassionate 哦。 towards them. 然后第三个要有慈悲 Number 心， 3, 不 have 为其 compassion 事故看，因为你要知道，有时候他们可能因为这个 because 在 of 病房 their 可能要插这些管啊，或者你看到旁边有他的 illness. They 尿 might be 啊， on 因为他 drips. 可能没办法方便，他们要放在尿袋这之类啊，They 你 have 你要保持 various 这个 sorts 慈 of 悲，要明白他已经很 um, 苦了哦，他也不想的，所以不想自己用最好的这一面给大家看呢，是不是？然后第四个， so 我觉得也不是每一个 um, 人会碰到， even 他 though 的意思是什 they're 么 not 呢？ able to 你要 present 听 themselves 你 in the 将 best 要 form, 医 we 治病 need 人 to have 必或 compassion 致命中不变。 towards 那 them. 意思是说，你要帮他煮 And 药。 number 假如医生 4 有说你要 is the 他 meaning of 煮， it 我 simply 们 is 你 to 可是这 if 句话 you 你会发现，其实这 are 是一 able 个 to 以前古 then 代的中国 prepare 时代了哦，他 medicines 们要 for 煮 the 这个 sick. 中药 So 啊。 this 现在 is 我 more 们可能不是 applicable 煮药啊， to 都是去医 people 院， in 有这个 ancient 护 times 士、医 in 生他们去处 ancient 理这个事 China 情。 or 不过这 ancient 里是 times where 指， people 假 needed 如 to 他 brew their 假 own 如你的 medicines 病人是 for 家人 people 的 who are 话， ill. 你 Nowadays, 要 in the 煮 modern 药的 age, we 话， rely 你要煮 upon 到它好为 medicines 止， given by 你不 doctors 可以 and so 半 on. 途而废说，煮到 Um, 一半，哎呀好烦哦，你一直没有好，我不煮了， so 不 you 行， can't 你要继 give 续， rise 除非 to 是有不 impatience or 可 give up 避免 if 的原因，比 the 如说你需要去 unless 外 there 面 are 工作，
situations 可是平安 where 不是因为 you are 你已 not 经 able to continue, 烦 you 了，已 should 经 keep 烦躁了，千 brewing 万不 these 是这个原因，medicines 而是 for the 因为 sick. 某一些原 Um, 因，你没有办法在他身 if 边继续 you're 想 not 要照 able 顾他 to 的话， help 一直这样 the 照顾 sick 到他 by 好， preparing the 甚 medicines, 至照顾到他死了 you 为 need to have 止。a legitimate, 你看这个 justifiable 要 reason. 求多严重，Um,
If 根据释迦牟 if 尼佛 you're 的要 able 求，to, you 他 should 说第 continue 四 to 个 prepare these 第四 medicines 要 to 照 help 顾 the 到他 patient 好，until they 甚 fully 至照顾 recover. 到他死为止。假如他现在 Or 要吃佛，even 也要照顾到 if 死 they are 为止。not able 第 to 五个， recover, 那个 then 贪 until 婪 they 喜乐 pass 多 on. 多听佛法 And 开 number 示，佛经 five 师父的 is 开示。 to 你那天 share 看世界的直 Dharma 播， with 看 those 了 who are 电视后 sick to 心生 cause 欢 them to 喜， be 因为 happy. 见到面 So 跟他 for 讲，哎 instance, 呀，师 if 傅 you 刚刚讲了 heard 一 a 个 Dharma 开示，talk 我听 by 得很Guru that 觉得 made 很 you 受 very 用，我 happy, 跟他分享。 and you 虽然你不是 feel 说法， it's 可是 very 你把世 beneficial, 尊的佛 then 法 you 讲给 can 他听， share 也等同 Guru's 是为 Dharma 病人 discourse 说 with 法， that 令他欢喜。 patient. 你可以 So 多 even though 放 you 这 are not 四 the 个 one 点， who's 或 preaching, 者 you're 不 sharing 要 Grandmaster's Dharma talk. 跟 This 这 is also 四点矛 equivalent 盾的 to 话，你的 sharing 善 Dharma 因 with the 福田 person who's 就 not 有 well, 啊。 and it would fulfill the 最后 requirements of planting the 不是最 seeds of 后，第五 merit, 了。第五， um, 应用药师法 planting 的附 seeds in the 魔。 merit fields. 这里为什么强调这句话啊？要 And 是 the 你要 next 附魔 point 主尊，是以药师 about 佛为 Homa, 主啊。 if the 这 main 里 deity 刚 of the 才 Homa is medicine 看到 Buddha, 那个外佛所描述的 and 十 you are 种解脱，这 using 里 the 注意 light 到了，要 illumination 用 method, 药师法的附魔，就是要以药师佛为主尊，然后光照法就是净琉璃光，还记得吗？ you 或净是个 remember 女性 the 的，或 light 净琉璃 illumination 光照 method 红绿 using 色 pure 衣服的 Vidura 病 light 人，这 to 跟净 shine 有关。 upon red and 所 green 以其实 threads 在附魔的时 to 候，我觉得 heal 不只可以在附魔，你也可以做这 patients. 个观想，这个 So 琉璃 not just 光 in 去照顾这个 comas, 病 I 人。 think also 举一反三哦， in 你可以 other 把你这个 cases, you 附 can also 红绿线 visualize 放在你的附魔的 the 前 light 面，或者 shining 衣服 upon 药 the 物 red 放在前 green 面。 light threads. So you can 第 put 11， the 你 food 假如有 for 药师佛的 patients or 做法的 their 话，你要 clothing 发 or the red 药 and green 师 threads 德大愿， near the 这个是 or 所 in 有 front 的 of the 正法 Homa area 的 so that they can 共 also 同的 be 这个 blessed. 口诀哦。你修哪一个本 So 尊法，都要 to 发那个本尊法的 this 这 is 句 a 话。 this next point is a 好， common key 我们已 across all 经 Yidam 说完 Yoga 什么叫 Sadhanas 师佛了，就进 to 入 succeed 我问 in 你答。 to 你答 attain 中 a 了吗？ yogic response with the 地上 Yidam, you need 佛 to have the 说 same 十方 vows 尽 as the 是 Yidam. 用哪一位来 So the 承 first 办琉 question, 璃光世界？ let's go back to the Q&A. Which of 有 them 人有 comes 回 from 应 the 没有？ Eastern 看一下有没有人写。 um, 没有人写， Vidura light? 没有 Whoa, 人写，那就 no 公开答 one 案。 answered in the chat window. 其实就 So 是 let me 神通 review 第一 the answer. 穆建连。 It is 哎，我不 Mokta 看到。 Yayana, 神通第一 who 穆 is 建连 known 尊 or 者。 renowned for being 第二位 foremost 可以 in 提问。 supernatural power. 第二个问题， The 药 second 师佛 question, 心中有流露出一道符是什么？ what is the name of the 其实是 talisman 在先天符 manifested 体里面 from 已经把它公 medicine 开 Buddha's 了。 heart? 这道符 So 叫做 Grandmaster 福 review, 德福身符、 it's 护 called 身 the 符。假 Tu 如 the 你 Hu 那 Shen 个 Fu, 流年是 or 虎年的 the 话，你带着这 literally 个 it 你会 translates 特 to 别 earth, 有效应 virtue, 啊。假如你说做房地产的话，带 protection, 这道符 talisman. 也会非常的发达。好，今 So 天我们的药师佛课程 and that's 已经 the 讲完了。 end 里面 of 假如有用 today's 到 class 这 on the 些有 medicine 版 Buddha 权 Yidam 的 Yoga Sadhana. 广告 So 词， if any images have infringed on copyright, 恭喜大 please 家 let us 学 know 佛 and we 圆 will 满。 handle or process the 我 images. 非常感 And 恩白上师 congratulations to 为我们所 everyone 带精彩 for 上课，我们真 for 的听到了 completing 很多很多 your learning 闻所 today. 未闻的故 Thank 事。 you, Master Lian Lai, 下面 for 呢，我们 your 就到了习 teaching 疑解 today. 惑的环节。 And now 我 we 们来 have 看一 come 下 to 大 the 家都留下了 Q&A 哪些问 segment. 题。 Let's see what questions are from students, or what questions students have for the teaching 我 master. 刚刚好像看到郭富城有来听课，是不是？ Just now, did I 有一个 see 同门的头像好像郭富城啊。 a student whose photo looks a little bit like one of the celebrities, Guo Fuchen? What's 第 the 一 name 个 I 问 was 题， mentioning? 请问 Okay, 上 question 师， one. 开始修法可以修根本上是相应与金 When 刚 a person begins cultivating Dharma, 是 can 相 they 菩萨和 practice 修法 Root 吗？ Guru Yoga combined with the Vajrachita Bodhisattva 开 Sadhana? 始修法不可以，因为你已经讲开始嘛，所以我说不可以。修一阵子后再说吧。先修金刚心菩萨法是吗？对的， Master 要 Lian 把 Lai 这些基 says 础 no. 修好。 And then 但是 the 我们 host 很多人 asks, 遇 does 到 that 的问 mean 题， you start from the 哎呀， Vajrasattva, 太好了！ Vajrachita Bodhisattva Sadhana? And Master Lian Lai says 今天 yes, 大家都 start 听得 from the 非常清 foundational 楚 work. 明白，
So thank you, Master Lai, for your exciting class. And since there are no more lessons, that's the end. It's a really rich class. The class has lasted for over an hour, and let's also thank all the participants of tonight's lesson. 我们也要谢 And 谢我们的翻译员啊，他们很辛苦啊。 and and also thank the interpreters and from the Indonesian interpretation side, it's Dharma instructor Meli. Thank you to all the volunteers who have been contributing behind the scenes. 因为连安法师没有开他的摄像，所以我不晓得他有没有跟上。一般我会观察他们翻译员的表情。Master Lian says that he would usually observe the facial expressions of the interpreters to be able to assess whether they can keep up with the pace of the lesson. So if they are struggling, then I would slow down. So thank you, Master Lian, for being very patient and understanding. 辛苦了。好，我们谢谢所有在 Zoom、YouTube、Thank you everyone on Facebook and YouTube, all Pama Kumaras. And now you can turn on your microphones to bid farewell to Master Lian Lai. 谢谢上师，谢谢谢谢上师，谢谢大家，谢谢上师，谢谢莲来上师，阿弥陀所有佛。工作人员，谢谢莲来上师有趣的分享。拍照哦，感恩上师，要拍照可以讲话的。好，谢谢大家，希望大家谢谢开意。谢谢上师，谢谢上师，谢谢上师，好，发音不标准，请原谅。谢谢莲来上师，谢谢大家，拜拜。好，那个下开始，谢谢莲来上师，再见。好，再见，拜拜。见。大家拜拜。拜拜，上师。好，拜拜，我关了哦。